I vekin dingto ni ei le guai. Tuni October kha 26, 2025, October kha ding nipi tawpna hi in ah, hih tan ciang, tuni ciang hong tonpih i biak i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Bible study cih hangin a mangmuhna, tuni a lian nih, a lian thum pawlpi sagihte i thu a sin dingin ah kithawi sawm hangin ah, ki-apna a gingkhiat nei ning ei. Halleluiah, Topa, tuni na biakbuk siangtho sungah na mite, na mi siangthote nong kaikhawm a, pawlpi na hopihnate sinin thaksuahsakin nangma thu ngaikhawm dingin ah a kipan ka hi uh a, ka lungsim ka ngaihsutnate hong siangthosak inla, tuni-a ka gen ding a za mimal khat ciat tungah nangma hopihna, nangma i gennop thute hong zasak a, a pulakkhia ding ka nuntakna, ka kam ka mukte sathau nin thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni le lungdam hi. Mangmuhna a lian nih, a lian thum sung tuni-in ah sin sawm hangin ah pawlpi sagihte thu cih hi ding hi. PowerPoint ten hong zawh, hong huh unla, tua tak ciangin ah a nuai-a thim suahsak leucin maw. In Lai Siangtho hih Mangmuhna i cih pen i gensa mah bangin ah Jesu in ah gelh ding, imcip lo ding, tangkokhia dingin ah Johan tungah vision tungtawn ah a gen hi-in, pawlpi sagihte tunga laikhak ahi hi. Tua pawlpi sagihte i cihte pen hih lai mun sanah Ephesus khua, Smyrna khua, Pergamos khua, Thyatira, Sardis, Philadelphia le Laodicea, Laodicea pawlpi sagihte tungah laikhak hi-in ah, vision tungtawn ah a gen ahi hangin, hih lai a gelhpa Johan in ah gelh, a khut tawh gelh takpi. Tua khit tak ciangin ah hih pawlpi sagihte tungah a khak takpi hi cih pen a gen nuam hang. Kolose Lai Siangtho sungah sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, hih no tungah kong laikhak na sim khit tak uh ciangin, hih Kolose na pawlpi uah kong laikhak pen Laodicea, Laodicea pawlpite in zong a simna dingin ah na na khak sawn un. Tua ciang Laodicea khua a ka laikhak zong a sim khit tak uh ciangin ah no na sim kik un ci hi. Ahi zong i Lai Siangtho Thuciam Thak bu 20 le bu sagih sungah Laodicea laikhak, sawltak Paul in Laodicea khua a a laikhak om lo hi, mang hi, mu nawn lo hi hang. Ahi zongin tuni-in ah pawlpi sagihte tungah Jesu i laikhak sinkhawm ding hi hang. Hih hun laitak, hih hun ka cih tak ciangin ah AD 95, 100 kim a pawlpi mite, hih pawlpi sagihte tunga thupiang lian Jesu in a muhdan zia khatna hi. A nihna ah tuni ciang dong pawlpi mite i omzia, thu-um mite omzia, Lai Siangtho sungah omzia hilhcianna zong ahih manin ah, aw, tua hun laitak a laikhak ahih tak ciangin ah eite a ding thupi kei cih theih hi lo hi. Tua hi-in a khatna ah Lai Siangtho a banban sim man kei ni in ah, tua khit tak ciangin ah zong, tang khat khit tang khat hilhcian man lo ding ahih manin ah, Efesa khua pan a pan hi pah lehang. Mangmuhna Lai Siangtho a lian nih a neu khatna i sim tak ciangin ah Efesa khua pawlpi a kempa tungah hih bangin laikhak in, a taklam khut ah aksi sagih tawi-in kham tawh kibawl meivak tunna sagihte laizangah a vak kawikawi pa in kong gen in ah ci hi. Mang Lai Siangtho le i version dangte ah i sim tak ciangin ah, Efesa khua mi tunga vantungmi hopihna ci hi. Tua khit tak ciangin ah meivak sagih, khamvak, kham meivak sagih lakah a vak kawikawi i thu gen ci-in ah, kham meivak sagih a gennopna pen hih pawlpi sagih a gennopna hi pah in ah, tua lakah a vak kawikawi cih tak ciangin ah hih pawlpi sagihte tungah hoih takah a encik, thupha a pia ding zong thupha a pia ding, tua tak ciangin ah dan thukhenna a thuaksak ding zong a thuaksak ding Jesu a genna hi pah hi. Hih pawlpi sagihte tuni in ah Mangmuhna a lian 2 le a lian 3 sung zawh sawm ni in ah nailang sungin, tua ahih manin ah a vekin a tisa in i pai man kei ding a, a vekin etkakna kawm tawh gen nuam hi hang. Tua hi leh Efesa khua ahi zong hih pawlpi sagihte Jesu in a muhna pha a sakna, hoih a sakna, tua tak ciang a mawhsakna, amau i dinmun, bangci cianga hoih, bangci cianga hoih lo ci ahi zong, tua tak ciang etkakna, kumpite tungtawn ahi zongin ah, tu ciang nong khang hun a dingin ah i gen mantan gen sawm ding hi hang. Tua hi leh Efesa khua pawlpi i cih tak ciangin ah sawltak Paul in ah missionary khualzin a nih veina hun a pawlpi a phuh hi a. Hih Efesa khua i cih pen sawltak Paul in ah kum 3 le a lang sung sinsen a ompihna khua hi. Aman pawlpi phut a phut khit tak ciang nusia pak lo in ah kum 3 le a lang sung sinsen Pasian thu sun le zan a a hilhna mun in ah tai taka, kician taka a hilhna khua hi. A dang Smyrna khua, Pergamos ahi zongin, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea te ah bang hunin pawlpi kiphut hiam cih pen i Lai Siangtho sungah i simkhiat om lo a, ahi zongin ah Asia Minor ah a om hih khua sagihte pen Efesa khua ah sawltak Paul in ah kum 3 le a lang sung lungdamna thu a gen hun sungin ah tua khua kim le pamte ah thu um mite kibehlap hi cih kigen thei hi. Tua hi leh hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Mangmuhna a lian 2 a neu 1 panin ah 7na i et tak ciangin ah Jesu in hih Efesa khua pawlpi mite bangci muh hiam cih leh, na gamtatna, na hanciamna, na thuakzawhna le mihoih lote koihkhong lohna, na koihkhong lohna kong thei hi. Sawltak hi lo napi amau le amau sawltak a kici mite sittel in a zuau genna teng uh na mukhia hi. A hoihna, Jesu in a hoihna a paktatna tua hi. Pawlpi khat i cih pen upna kibang teng a omkhawm, i upna zah a kikim kei zongin ah upna a kilangpan lo teng a omkhawm i hih hangin, tua pawlpi sungah thuman thutak a gen kha lo, ahih kei leh a hoih lo lamah hong makaih om a leh tuate peuhmah nungzuih ding pen Jesu in deih het lo hi cih pen gen nuam hi hang. I pawlpi hong kem, Jesu in a zat mite, i siate om hi khatna ah. A nihna ah pawlpi cidamna ding, pawlpi i genvai ahi zongin, siatna nopna khat peuhpeuh ahi zongin ah pawlpi cidamna ding vaihawm board kinei a, tua pen Pasian in thupha a piakna dingin ah conference kinei in ah, tua pen nasia takin ah ki-ap hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho tungtawn a pawlpi a kimakaih khit tak ciangin ah, tua pawlpi kimakaihna pen Pasian sathau nilh ahih manin conference thukhensatna i cihte khawng pen kha nasepna zah a i pilak ding tunin hiah hel nuam hi hang. Lai Siangtho sungah tua ni in ah sia kikipsak hi, tua ni in upa tua ding kikipsak hi cih linlian ding om lo hi. Ahi zongin sia i qualification, upa i qualification ding om a, tua sia in ah conference thupite in ah kimakaih zia ding a gel tak ciangin ah Pasian sathau nilh ahih manin ah, damlohna haksatna khatpeuh na neih a leh i siate sam in, na inn ah sam in thupha hong pia leh i cidam ding hi. I daupai lohna khat om a i lunghimawh leh i siate upate sam in, na inn ah sam lecin na inn sungah cidamna daupaina taksa kha a om ding pen Lai Siangtho hong makaihna hi cih ka gen nuam hi. Tuhun tak ciangin ah pawlpi cidam lo tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a pawlpi cidam lohna thu tuamtuam tampite a om phial zong tunin ka hel nop bang hiam cih leh, pawlpi ah om hi napi in ah mundangate khawng thungen la, mundangate khawng sawma khat pia, mundangate khawng lapgip pia, thungen khawng cial cih tampi tak Zomite sungah kimakaihna om a. Tuni Jesu in Mangmuhna sunga la, pawlpi sagihte a genna sungah tuate kihel hi cih pen kong gen nuam hi. Na gei-ah, i gei-ah hong kem i siate, i pawlpi, i upate tungtawn panin thupha sanga thupha a ngahte i pawlpi i hih manin ah a mangngilh lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah hih kum thum le a lang sung sinsen, vangliatna tawh zong kidim, pilna khempeuh a nei, Jesu mahmah direct a kilak, ama tungah kilakpa Paul in ah pawlpi phut bek tham lo kum thum le a lang sung sinsen, tua khua ah Pasian thu hilh in ah, tua khit tak ciangin ah ama nungzui dinga a pattah ngiat, ka tapa, kha lamah ka tapa ci Timote in ah pastor sem hi. Tua pan a sep khit tak ciang it zaw hangin zong pastor a sepna mun hi a. Ahi zong kum 10, pawlpi kiphuh pen AD 52, 53 kim hi in ah, tua pan nai cin tua to leng hih Mangmuna laikhak hun pen 95, 100 kim bang i tuah tak ciangin ah kum 40 val. Kum 40 hong pawlpi din zawh kum 40 a cin khit tak ciangin ah Jesu in ah na thuak zawh hatna hoih mahmah hi. Tua tak ciangin ah pawlpi sungah thuman lo hong gen khempeuh mah na nialna zong hoih ka sa mahmah hi, ci hi. Tua tak ciangin ah Nicholas a kici pawlte in ah thu hong hilh tak ciang hih Nicholas pen na deih het lohna ziau zong hoih ka sa mahmah hi ci. Tua Nicholas pen nen ciangin ah zong, Belgian sawm lai ni in ah Sardis khua ah om kik in. Na gamtatnate ka mu hi. Na thuak zawh hatna hi zong thuman tawh na dinnate zong hoih mahmah hi. Tua tak ciangin ah Nicholas pawl na deih lohna zong hoih mahmah hi. Ahi hang mawhsakna ding khat kong nei, tua pen bang hiam cih leh na itna masa na nei nawn kei hi. Tua ahih manin ah tuni-a kong genna panin na lungsim kisik kik in ah kikhel in ah itna masa na neihna ding hanciam in. Tua itna na itna masa na neih zawh kei leh, na kisik kik kei leh na meivak kong lakkhiatsak ding hi ci hi. Pasian in ah a mi siangthote tungah hong kalh taktak pen bang hiam cih leh amah i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i kha khempeuh tawh i it ding ahi hi. Tua itna sungah thukham khempeuh kicing hi ci ahi ve. I piakkhiat hatnate hoih mah ei, i thunget hatnate zong hoih mah ei, tua tak ciang i sepkhiat hatnate zong hoih mah ei, thuakzawhna zong nei mah hang ei. Ang itna masa kici bang hiam cih leh Jesu in keima Pasian hi. Jesu le a dang kibang lo hi. Jesu pen ka Topa, ka Kumpipa hi, ka Gumpa hi. Ka pianthakna pen Jesu hi, ci-a Jesu i itna bangah kilang hiam cih leh i pawlpi ah kilang hi. Topa minthanna tang ta hen. Na itna khempeuh na pawlpi ah na piak kisam hi. Jesu na it leh Jesu a it mite, i siate it kisam hi. A mi siangthote it kisam hi. Itna masa tuni-in ah i nei lai hiam? Itna masa i neihna a i kiam zenzen leh a dangah i hat zong Jesu in na kisam hi ci hi. Hih Efesa khua pawlpi mite pen Jesu in a lang hoihsa in a lang hoihsa lo ahi ve. A thuakzawhna bel hoihsa mah ei. Thuman a dinpihna hoihsa mah ei. Thuman a gen lo Nicholas pawl a deih lohna zong hoihsa mah hi. Ahi hang tua a hoih hangin ah a thupi mahmah itna masa nei lo, nei nawn lo ahih manin ah na kitangsam hi ci hi. Tua pen gentehna tawh pawlpi hun in ah etsakna zong tuni-in ah hel nuam hi hang. A diakdiakin ah pawlpi din cil AD 30 panin ah 100 kikal pen sawltakte hun kici hi. Sawltakpite, nungzuipi masate hong nuntakpih hun sung cihna hi zong hi pah in ah, hih hun sungin ah Jesu adingin hangsan takin ah thu gen ngam, zong ding ngam, zong si ngam uh hi. Ahi zongin hih hun sung mahin, nungzuipite a nuntak hun sung mahin ah minam thupi a sazaw pawlkhat om hi. Judah ngeina thupi a sazaw pawlkhat om hi. Judah ngeina gentehna Sabbath vai ahi zongin, ni le khate vai ahi zongin ah, Galati Lai Siangtho bang sim lehang, sawltak Paul in lim gen mahmah hi. A dang tuamtuamte sangin Jesu nambat khatna a koih zo tawntungin Topa in a pawlpi hong lamen den hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih sawltakte hun sung AD 30 pan 100 kikal pen a hoih mahmah hun khat a om hang, itna masa a nusia tampitak a om ahihna Efesa pawlpi tungtawn mu hi hang. A nihna ah Smyrna. Smyrna cih pen myrrh, paknamtui khua, khuapi cihna zong hi. Tua in ah sum le paivai tawh kisai amau background bel tam gen man kei ni in ah, pawlpi sagih sung panin ah, hih pawlpi sagih sung panin a hoih mahmah, a mawhna a kimu vet lo nih bekbek om in ah, Smyrna le Philadelphia pawlpite hi. Ei Murfreesboro sunga Smyrna hi lo ahi aw. Mangmuhna lian 2 a neu 8 pan 11na sungah om in ah, kei hangin ah na zawng ngam uh hi. Na neihsa khempeuh uh kei hangin ah na piakhia ngam uh hi. Tua tak ciangin ah keima hangin ah bawlsiatna khempeuh na thuak ngam uh hi. Tua khit tak ciangin ah thuak ding a kitangsam khempeuh keima hangin ah na kizo uh hi, ci-in ah Jesu in Smyrna pawlpi mite pakta mahmah hi. Pakta mahmah in ah, ahi zongin ci ahi ve, zetna na thuak ding uh hi. Ni 10 sung zetna na thuak ding uh ci ciat hi. A lian 2 a neu 10na, note in ah a tawp dongin na thuak zawh uh leh kham lukhu, nuntakna lukhu kong pia ding hi ci hi. I upna zong hoihsa, i itna zong hoihsa, i kipiakna, i thuak zawhna khempeuh zong hoihsa. Ahi zongin na hoihsakna ciangah lungkim kei inla, a tawp dongin na thuak zawh leh nuntakna lukhu kong pia ding ci pan ahi ve. Zani hoih mah hi teh, na pianthak cil zong hoih mah ei, zong lam zo mah ci ei, zong kipia zo mah ci ei, ahi hang tua ciang a lungkim ding Topa'n hong deih lo a, amah tawh i kimuh hun dong thuak ding kisamte thuak zo a, kipiakkhia kisamte kipia zo ding Topa'n nang le kei hong lamen in ah, Smyrna pawlpite a laikhak mah bang eite lai hong khak hi cih tua gen nuam phapha hi hang. Hih pen etsakna tawh gen tokhawm le hang. AD 100 panin 313 kikal hun sungin ah thu um mite pen nasia takin ah bawlsiatna om hi. Kumpite dingin ni 10 mil a tawpna ka gen man tantan gen ning in ah. Hih AD 100 panin ah Constantine kumpipa Crusade hong suah masiah Jesu hangin ah nungta ngam in ah zong si ngam in ah zong thuak ngam uh hi. Upna man lo hangin ah tampi tak bawlsiatna, kumpite tung pan bek tham lo upna, Khristiante sungah upna man, upna man lo, zuau gen zong tampi tak khangphial mah ta se leh Jesu hangin thuak zawh hatna, sih ngamna, gamsa gilote mai-ah zong kithahna ahi zongin, tua tak ciangin ah a mulkimhuai tawh nasia taka bawlsiatna thuak uh a, tua hun sung Jesu taisan lo ahih manin ah Smyrna pawlpi tawh etsak, etkakna in ah hih AD 100 pan 313 sung guang hi hang. A thumna hong tai zanzan pian ning ei. Pergamos pawlpi i cih pen, Mangmuhna a lian 2 a neu 12 pan 17na sungah kimu in ah, dena ka gensa mah bangin ah, bang hun a hih pawlpi dinga kuan phut hiam cih pen Lai Siangtho sungah i et ding om lo a, ahi zong Efesa khua pawlpi a nasia takin pawlpi a dinna tungtawnin le tua tungtawnin a kim le pam ah, gupngah mi kibehlap lap bek tham loin pawlpi Asia Minor sungah kizel hi cih gen phapha nuam hi hang. Hih mun sanah Efesa khua pawlpi mah bang Pergamos khua pawlpi mite Jesu i muhna ah a lang hoih in a lang sia hi. Bang mun sanah hoih hiam cih leh upna a kipna uh hoih sa mahmah hi. Upna pawlkhat kip mahmah, kuaman hoihsak zo lo, ahi hang pawlpi mite sung panin ah Nicholas a kici upna man panin ah a man lo ah a paipih mi minthang khat om hi. Amah pen upa zong hi thei, sia kibawl zong hi thei. Nicholas tawh a kibang min nei pen Sawltak a lian 6na sungah upa sagihte sung pan khat ah khat om hi. Hih upa sagih a kiteel hun laitakin ah leitung lam mahmah pil cih takah pil ding cih qualification khat hi. A nihna Kha Siangtho tawh kidim ding ci hi. Ang amau pen sia ding hi lo-in ah upa ding hi. Hih mun sanah upate in ah evangelist na sem thei hi. A kisap le zong mi tuiphum thei hi. Lungdamna thu gen kawikawi thei uh hi. Philip bangin pen Samaria khua lungdamna thu gen in ah mi tuiphum hi. Ethiopia mangpa lungdamna thu gen in ah tuiphum hi. Ahi zongin Samaria khua ah Philip in pastor sem het lo ahi ve. Hih Pergamos khua pawlpi mi Nicholas pen tua upapa hi ding maw, hi lo ding maw, zahzah gen thei khang a, yang a kibatpih min om hi ci khat gen nuam hi hang. Tua manin ah Pasian in ah pawlpi kem dinga hong seh hi lo napi a, a cini a zah tawh Pasian na a sem, Pasian nasem ding a kipia tampi tak om hi. Ei munah i om loh manin ah, ei sep ding i sep loh manin tua pawlpi na leng a siat, siatna a tuak tampi tak Zomi sungah om ahi ve. Tua ahih manin hih Nicholas i doctrine pen bang hiam cih leh, Jesu nambat khatna koih ding, Jesu hong pai kik ding hi. Tua tak ciangah Jesu thu a um mite pen numei pasal cih om, minam deidan om loin, Jesu i gupkhiatna sungah minam deidan kuamah om lo hi. Ci-a Jesu bulphuhna le Jesu gupkhiatna bulphuhna hi a. Ahi zong Nicholas in ah pawlpi sungah mimal thuneihna, mimal thupitsakna, a diakdiakin ah AD 100 ma in ah, AD 50 panin ah AD 200 kikal a pawlpi sungah haksatna lianpi a tungsak pen bang hiam cih leh siate sung pan hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu pen kimu thei nawn lo ahih manin ah Jesu na it a leh siate na it ding hi. Ko pen siate tanga ding ka hih manun ah, sorry, Jesu tanga ding ka hih manun ah ka thu duh zahzah nong man ding uh hi ci-in ah siate thuneihna hanga pawlpi tampi tak a paikhial hih hun sungah om hi. A hoih siate in ah Pasian thu le Pasian deihna tawh kimakaih in ah hoih mahmah hi. Ahi zongin Jesu i tang ka hi, a kimu thei lo Pasian tang mi ka hih manin ah ka thugen zahzah na op ding ci a makaih siapa in ah doctrine man lo tawh a makaih tak ciangin tua siapa le a pawlpi khempeuh pen khuamial sung tunpih a, Pergamos pawlpi ah hih Nicholas in ah ama thu thu in ah hong makaih in thuman lo tawh hong makaih ahih manin tua nung a zui mi khempeuh mah ka mudah hi. Jesu in ci ngiat hi. Bang pawlpi, bang pawlpi a om zongin ah i siapa in ah Lai Siangtho thuman thutak tawh hong makaih kei zenzen a leh ei hong makaih ding pen kuate hiam cih leh sawltakte upna tawh kibang, Lai Siangtho tawh a kituak. Tu hunah hih bang um leng gupna ka ngah ding ci-a hong tuate i sia bekin ah hong makaih a leh a nungzui dingin ah Topan nang le kei hong hopih ta hen. Aw, hih pan degree ngah hi, hih pan hau hi cih tawh nuntak hun hi lo a, thuman thutak a dinpih ding Topan na hong sem ta hen. Upna bel hoihsa, ang pawlkhat Nicholas nungzui a om ahih manin ah hoihsa lo. A lang hoih, a lang hoih lo. Hih pen etsakna lianpi tawh kigen khawm hi a, AD 314 panin ah AD 590 kikal a kicih cihciatna pen bang hiam cih leh Rome kumpipa, Constantine kumpipa Christian hong suahtak ciangin ah ama gam sung, ama i empire sung khempeuh mah pen na vek khempeuh in ah tuni a kipan ah Christian na hi ta uh hi ci-in a gam sung aman tangko hi. Kumpi thuneihna tawh galkapte mah piangthak hi tuan lo, Jesu a thei zong hi tuan lo. Tua banga piangthak lopi, Jesu um lopi Christian a suahtak ciangin ah nasia takin ah hih hun sungin ah haksatna lianpi Christian sungah om hi. Rome ngeina, milim biakna ngeina tampi tak i Christian sungah hong lutpih in ah tua pen den ciah i gen man le gen lai ding hi hang. Thiatira pawlpi, Mangmuhna Lai Siangtho lian 2:18 panin ah 29 ciang. Hih zong den ah Ephesus le Pergamos mah bangin a lang hoih in a lang hoih lo hi. A hoihna bang ci hiam cih leh itna, lungduaina le na hoih sepna ah Thiatira pawlpi pen a hat mahmah, a kician mahmah pawlpi in ah Jesu in mu hi. Ahi hang itna zong nei mah ei, tua ciang lungduaina zong nei mah ei, nasep hoih zong nei mah ei. Ahi zongin Hih pawlpi mite pen thangtatna, siangtho lohna, numei le pasal kikal, nu le pa kikal, numei le numei kikal a kipan, pasal le pasal a kikal a kipan siangtho lohna, mukpau kampau a kipan siangtho lohna, thangtatna nasia takin ah hih pawlpi mite a uang khat in ah Jesu in mu ahih manin ah, note na mawhna uh pan na kisik kik kei uh a leh hoih het lo ding hi. No sungah puan tawm cilik a paksak, a puan uh ninsak nai lo tawm om ahih manin tuate etlawm mahmah hi. Ahi zongin na mawhna pan na kisik kik kei uh a leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi, ci hi. Itna nei mah ci ei, upna nei mah ci ei, gamtat hoih mah ci ei, ahi zong sianthona i neih kei leh Jesu in ama i kam pan hong siatkhiat ding, hong ana het lo cih pen hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Aw, kei Jesu min tawh tuiphum khin ing. Aw, kei pen gupna ngah khin, ko ut bang ka gamtat ding, ka gamta zongin cih Lai Siangtho sungah tua bang kihilhna om lo cih pen gen phapha nuam hi hang. A tate a mi siangtho ding Topa in deih hi. Topa minthanna tang ta hen. A gukna ah Philadelphia. Philadelphia i cihte pen dena Smyrna pawlpi mah bangin ah a hoih mahmah a, Jesu i muhna ah hih pawlpi sagihte sung a hoih mahmah nihte sung pan khat hi. Mawhsakna ding mu lo. Pukna ding, zetna ding nam tampi takin ah kizeh ta leh puk thei lo. Jesu a nuamtuam ngiat. Mi siangthote kipawlkhopna a nuamtuam ngiat, nuam a sa ngiat Philadelphia pawlpi hi in ah, Jesu in a mawhsakna ding khat zong a muh lo pawlpi hi a, hoih mahmah hi. Tua tawh kisai etsakna kigen to in ah, Reformation hun ci in ah, pawlpi hun sungah bel mawh bang lo cih bang om khin a, iang Roman Catholic in ah RC pawlpi in ah kum 1000 sung khuamialpi sungah hong nawkpih hi. RC ahi lo khempeuh mah pawlpi a phuan om le kithat ziahziah hi. Tampi takin thahna thuak hi. Tua sung pan Reformation ci in ah Martin Luther te, John Calvin te, tua khit tak ciang Zwingli te le mi tampi tak in ah hih RC pan paikhia photphot in ah hi leng hoih inteh ci in ah Reformation nakpi takin ah hong paipih in ah, tua pen 1517 October kha 31 a kipan ah 1700 kikal sung ci hi hang. Philadelphia hun sung pen khanlawhna hun sung i ci kik a, a tunga Sardis khua ka genna in ah, khanlawhna hun sung pen 1700 panin ah 1950 kikal sung in ah ka gelh hi. Bang hang hiam cih leh hih hun sung khanlawhna nasia mahmah hong tung a, tua hun sung in ah Pietism a kici Europe gam sunga a diakdiak a sianthona le biakna lamah hahkat mahmah mite America nangawn zong hong tung in ah, a diakdiak in ah hih Boston, Massachusetts cih lam, New York pang lamah om teng khempeuh mah pen Europe pan hong tung phadeuh a, tuni ciang dong amau i American accent i cih, American pau a kammal lawh dan i cih taktak pen tua kim tenga pau hi. Tua lo ei kima teng bel immigration kitam mahmah in i pau zong tua zahpi a amau zen kinawh lo ci mai ni. Hihte in ah biakna mi lungsim mahmah in ah, nasia takin ah khanlawhna zong John Wesley te a kipan in ah nasia mahmah i cih tua ciang gen zal ni in ah, 1900 tak ciangin ah Azusa Street Revival ci in ah California ah nasia takin ah khanlawhna hong piangin, Back to the Bible, Lai Siangtho ciah kik ni, sawltakte upna bang dan hiam ci in ah nasia takin ah khanlawhna 1900 pan hong tung kik hi. Tua mun san ah, Azusa Street ngiat ah zong kei zong ka va pai thei a, ka lungkim mahmah pong hi. Tun bel bangmah om nawn lo in ah lampi neu khat hi ziau in, a iang Azusa Street, Revival Street ci in ah ciaptehna tuni ciang dong om lai hi. A tawpna Laodicea pawlpi a kici pen a sia mahmah, pawlpi sagihte sung mah a sia phadiak a, a kiciamteh khat hi in ah, ahi zongin hih pawlpi sagihte pen bel khaici tawh genteh ni ci leng, khaici hoih, khaici man, thuman thutak a um pawlpi hi. Thuzuau a um hi lo hi. A piangthak pawlpi hi. A cil lai bang lo in ah, Amau ut dandan a om in, pawlkhat a ut le kikhawm kikhawm lo, sumpi ut le pia pia lo cih bang ahi zongin, pawlkhatte minam vai a buai cih bang amau ut dan teng om in a om tak ciangin ah, Jesu in bangci tate bangin thu hilh hi. A hoihna khat suak ve maw? Pawlpi pen Pasian Jesu tawh a kizom ahih nak leh a tate thu hong hilh ding a, mawhna i neih a leh hong sat ding hi, hong sat zenzen leh a tate cihna hi ve. Mawhna bawl leh i bawl suak a, i kisik kei leh piangthak ngei lo cihna hi. Mawhna khialhna bawlbawl ding, nuamsa ding, zongsang dingin na kisik ngei kei leh, satna na thuak kei leh nang pen Pasian ta hi lo cihna, nakpi takin na kibawl phat ding. Ahi zongin Pasian hong sat hi, Pasian hong gim hong thuaksak in na cih zenzen a leh Pasian ta ka hi ve maw, ka kisik ding ahi ve maw cih theih lai hi. Hih Laodikea pawlpi mite pen sa lah sa lo, vot lah vot lo in ah a om. Jesu in a vantungmi tungtawn a gen tak ciangin ah, bil nei khempeuh in za unla, Pasian hong hopihna, na mawhna pan kisik kik in, na kisik kik kei vua leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi ci hi. Minute 2 khawng hun la lai vet ning in ah. Tena Mangmuhna a lian 2 a neu 10na sungah, ni 10 sung na thuak zawh vua leh kham lukhu kong pia ding hi a cih pen kumpi 10 tawh haksatna Khristian a bawlsiate tawmcik khat en ding hi hang. Nero kumpipa in ah nasia takin ah Khristiante bawlsia in ah Peter, Paulute a bawlsia pa hi. Rome kumpi 10 en suk pak leng Domitian a kici in ah, Johan bang pen Efesa khua pan Patmos tuikulh ah a puak pa hi in ah, Khristian tampi tak a bawlsia pa hi. Trajan a kici, AD 98 panin ah 117 kikal a kumpi sem hi in ah, tua ciang Pius, Marcus Severus, Trajan, Decius, Valerian, Diocletian, hih kumpi 10te in ah Khristiante nasia takin ah bawlsia cih takah a bawlsia, thah cih takah a that hi. Mailam ah bang sin lai ding hiam cih leh, tuu ki 10. Tua tak ciangin ah gulpi a mei in ah aksi 10 satkhia cihte ahi zong 10 vive i gen to ding a, tu lian laitakin ah Asia, ASEAN kipawlna gam 10 om hi. European kipawlna gam 10 om hi. Leitunga gam 10, gam 10, gam 10 in tai toto in ah a lamdang mahmah Mangmuhna Lai Siangtho i sin ding a lunggulh huai tampi tak om a, a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh, Jesu in ah nang le kei a sisan tawh hong tat, a Kha Siangtho hong piak mite i hi a, i itna masa a khahsuah ngei lo ding. Amah a siangtho bangin ah i upna ah, i kizemna ah, i upna ah bangkim khempeuh ah a siangtho ding Topa nang le kei hong lamen hi. Mutna gamlapi a sia minthangte sangin na gei-a na siapa nang a ding kei din manpha zaw hi. Gamlapi a i sanggamte sangin i vengpa manpha zaw cin pa, Paunak Lai Siangtho sungah gelh hi. A dangte zong manpha lo cihna hi kei e. Tuni-in ah na gei-a na Sunday school siapa, na Sunday school pih mite, i lawm le i gualte tawh lungkihual taka biakinn ah i paina tha la khawm hi hang. I thanem hun ciang tha kipia tuah hi hang. I daikah tak ciangin ah kihehnem tuah hi hang. I pawlpi Topa in hong ompih a, i pawlpi tungtawn ah Jesu hoihna a mu kim ciatin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Praise and worship te, khupetna tawh muak ziahziah ni, tuni pen bel Sunday school day hi-in ah nasia mahmah hi. Amen, amen. Halleluiah. Tuni 2025 Sunday School Day a zang thei dingah damna hatna hong pia Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Pasian zahtakna tawh i vekpi ding dinga, tua mah in ah thungetna i pai ma in ah i tengsan ah a mai penpen ah maw, PK te i masa ding, PK te, tua khit ciangin ah beginner te, primary te, tua khit ciang junior te, senior te cih bangin ah maw, hih tengsan ah pai ziahziah un la. Tua khit ciangin ah worship te man khit ciangin ah hih tengsan ah PK te, beginner te, primary te, ahi zongin ah Junior te zong inah i teng sanah tu ding, koimah paikhia lo ding ci in cin, tua khit ciang inah senior te lamah le hih a mai tengah hong tu thei in cin, tua dan khat zong announcement khat zong kitheisak hi ni inah. Pasian zahtakna tawh Sunday School te mai lamah hong pai vo le. Pasian min phat ziahziah ding hang a, tukum i thubulphuh mah bangin Johan masa a lian 3 a neu 1na i bulphuh mah bangin Pasian ta cih Child of God i thubulphuh hi a, tuni-in kei mahmah zong Pasian ta ka hi, I am a child of God, na kicih thei ding thupi a, tua khit ciang na kim na pam ah te zong Pasian ta hi, you are a child of God, na kicih thei ding thupi mahmah hi. Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin khat le khat na kiho un la, Pasian ta ka hi, nang Pasian tanu na hi, tapa na hi, ci-in ah khat le khat na kihopih ding vua. Tua khit ciang i lungsimte, i ngaihsutnate sungkhia in Pasian lamah i nga ding a, thunget khop zihziah na i nei ding a, khat le khat na kici vo, khut na kilen vo. Pasian ta ka hi, Pasian ta na hi, ci-in ah na kihopih un. I am a child of God, you are a child of God, na kici vo. Pasian ta ka hi, Pasian ta na hi, i kicih leh pen bang hiam cih leh, i Pa ahi, Pasian ahi, hong piangsak Pa, hong bawl Pa pen phat ding hi a, biak ding hi a. Halleluiah. Deng ciang late zong diang na ni munte diang ziahziah ding hang a, khutbetna dingte hong beng ziahziah ding hang a, thungaihna dingte hong ngai ziahziah ding hang a, thugenna dingte hong gen ziahziah ding hi hang thu, ci hong gen nuam ing. I vekpi in ah thungetna nei to ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, Jesu lo Topa, lungdam lo ngei, nong itna nong hehpihnate kicingin na pawlpi sungah Topa nangmah na kamciam hong tangtungsak in. Ni tawp ni ciangin Topa nangmah in mi khempeuh mah tungah ka kha ka pua ding hi na cih na kammal hong tangtungsak in. Pawlpi sungah upate, Topa pitek putekte sungah ahi zongin, nupi papite sungah ahi zongin, aw khangnote sungah ahi zongin, Sunday school te mahmah tungah zong, aw na khanlawhna Topa na kha nong buak manin Topa na tungah lungdam in siangtho kong phat uh hi. Aw tuni-in Topa nangmah na tate na biakinn pai ding ka lawp uh a, nangmah min phat ding ka lawp uh a, nangmah thungaih ding ka lawp uh hi. Tuni-in nangmah biak ding phat ding kong pai lai santak un. Aw ka ngaihsutna hong nawngkaisak thei thusia le sia tawh kipelsak inla, ka lungsim ka ngaihsutnate uh nangmah hong mitsuan thei a, lungsim khempeuh mah tawh nangmah bia thei hong phat thei ding thupha pia ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Aw tuni-in Topa tukum 2025 sungah, aw Topa Sunday school te in ka bulphuh mah bangun, aw Johan masa a lian 3 a neu 1na bulphuh in Pasian ta cih ka kibulphuh mah bangun, tukumin Topa Pasian ta nangmah ta suak zong nong omsak a, nangmah ta suak nai lo teng Topa tukum mahmah tuni mahmah zong, aw nangmah ta kitelciatna thei nei thei thupha piangsak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Aw tun ka neih ding uh Topa worship te a kipat, aw thugenna ding khempeuh, program khempeuh na minthanna thupina, nangmah hoihna nong kilatsak ding uh in, ka nuntakna khempeuh le ka hun khempeuh na khut sungah ap in Jesu na min thu kong ngen uh hi. Hallelujah, let's worship Jesus. Woo! JESUS. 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 Hallelujah. Khut beng a ka Topa pahtawi ziahziah ni a. A nunglam nunglam pahtawi sawm. Topa angels cry, Holy, all creations cry, Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Hong bia uh, hong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa aw. Sang pen pa aw. You are the high one. A sang pen kumpi Topa. Hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Oh, hallelujah. Hong bia uh, hong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa. Sang pen pa aw, hong bia uh ngei. Sang pen pa aw, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Kumpite kumpi tote Topa. Khuk khempeuh in ah khuk ding a, lei khempeuh in ah Zeisu Topa hi ci phat in ah, tua sang pen tuni nang le kei hong bawl, nang le kei nuntakna hong nei, nang le kei nuntakna hong kawm. Aw ama phat thei ding i nuntakna tuni hong pia tua Zeisu hi. Halleluiah. Topa lungdam ung. Nangmah in ah Topa phatna biakpiakna, i ciang dong na ompihnate hang lungdam ung. Suakta lungvil suahtakna nong ngahsak a, a kihen mite suahtakna nong ngahsak lungdamna kong ko ngiat uh hi. Halleluiah. Khutbet tawh Topa pahtawi lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah Topa. I ciang dong nong makaih lungdam ung. Ka neih lai uh a laizang tawp dongah nangmah Kha Siangtho in hong makaih nong ompih ngiat nading un ah, Nazareth khuami Jesu na min suan thungen kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Khutbet tawh Topa pahtawi ni. 2025 Sunday School Department Day tuni nuamtaka hong zawhpih, tu ciangciang hong tonpih i Pasian Jesu minthanna khempeuh tangkik ta hen. Halleluiah. Tunna na lemvo le zaksakna a masa nei ning in ah, sanggampa Langno a suah ni ci-in ah tuni-in ah hiah amau innkuan Pa Khual Nu Ciangte in ah pulpit elawm takin ah hong zem in ah, a tate innkuan sungah sanggampa Langno i nuntakna Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Sanggampa Mungpi om hia? Hong ding hen aw, khut muak nih nih a om a leh khutbetna tawh muak zihziah ni leh. US Army training a pai laitak hi in ah hong ciah in ah, medical check up ding hong ciah hi a, Topa in ah a tapa tungah cidamna le mabante nuamtaka a zop toh kik theihna dingin ah deihsakna i pulak hi. Sanggampa Sangpi le Khualpite in ah tukal sungin ah US gam mi suahna laipi hong ngah thei uh ahih manin ah i thungennate hong dawng Topa i Pasian minthanna tang ta hen. Tena i gensa mah bangin ah tuni Department Day, Sunday School Department Day hi in ah hun beisa in ah, Children Ministry Day zong i ci a, tukum Zomi UPCI Revival Khawmpi a nih veina panin ah Sunday School cih dingin ah i update toh kik hi in ah, a diakdiak in ah i local sungah Sunday School Department panin ah director hong sem naupang teng tusak phot ni mah aw. Upa Nang Khan Thang ding suak aw le hoih a kisit a sitai takin tuni preacher ding zong hi ei. Tua tak ciang lai-at siamah theuhtheuh a buai laitak ahi a. Aw, na na ding suak vong maw? Sia siamah teng sum kem, sum kem kua hi, sum tampi tak hong kepsak. Siamah mama na hia? Sunday School Department a sia siamah teng tawh ding khawm dih vo, den ciang amau zong kimeisep thei kha in cin. Na vek hong ding dih vo, sia siamah teng zong. Sunday School sia siamah teng. Buai cih tak a buai laitak uh tawh sawl khai te maw? Sia Ging No zong hi ei. Khawl dih vo, tawm vei hong ding hiuhiau lai dih vo leh. Topa in ah amau teng tukum tuni ciang a ding hong zatsak in ah, mailam hong zatsak lai ding a, Sunday School Department a director pa hi zongin lai-at sum kem le sia siamahte khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen, amen. Lungdam hi, na tu kik vo leh. Sunday School classes, den ciang sia siamahte ang kician zaw in hong gen ding uh a, Sunday School sang naupangte zong Topan thupha hong piaksak thu zong mang thei mahmah in ah, tuni bang uniform tawh kilawm mahmah in ah, kum khat sung tawntung 2025 Sunday School class tuni a tawp ni zong hi pah a, kum khat sung tawntung i Topa i Pasian khutbetna tawh khat vei pahtawi khawm lai ding hi hang. Amen, amen. November nipi tawpna tak ciangin ah Sunday School sia siamahte pahtawina, Sunday School Teachers Appreciation Day nasia takin ah bawl lai ding hi hang. Tua ahih manin ah kum khat sung tawntung Topa in ah Sunday School class hong zawhpih a, mai kal a kipan class kinei nawn lo ding ahih manin, i omna ciat ah hih mah bangin ah mai kal zong kitu ding hi. I gei ah naupangte a gamlum amah le a gei a pa amate in huh in ah, tua kha khat, kha nih, kha thum sung nasia takin ah, innkuan i pawlpi in ah Topa maipha zong khawm dingin ah Jesu min tawh kigen phapha hi hang. Mai nipi tuni mah bangin ah biakpiakna nasia takin om ding a, hun hong uksak dingin ah Pa Cin Lang Piang hi dingin ah, hunpi Bible study Sia Khup hi ding hi. Kha leh sumpi hong donsak dingin ah, sumpi hong donsak dingin ah, kua teng sam ding hiam cih leh, sumpi hong donsak dingin ah PLM te sam vet citciat ni in ah, PLM makai Nu San Cing, tua khit tak ciangin ah, kua teng e kong sap sawm le lang thei thum hong, PLM makai thum hong pai dih vo. Tuni sumpi, nipi citpiak sumpi khempeuhte pen Sunday School Department ah lut ding a, sawm a khat ahi zongin anpal le a dang tuamtuam amah le tuate pen a ngeina bangin ah pai ding cih zong kigen nuam hang. PLM makaite thum hong kipia dih vo. Hun beisa sangin ah a khal zaw, Sunday School Department a lut ding hi in, a khal zaw i piak theih a leh Pasian le a pawlpi kilungdam mahmah ding cih zong gen nuam hang. Thungen ni. Halleluiah, Topa Pasian, kum khat sung tawntung Sunday School class sinna hilhnate ah pawlpi nong makaih a, tuni ciang nong tonpih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni a kong paipih uh ahi piakkhiatna, citpiakna ahi zongin, anpal ahi zongin, anphamte ahi zongin, sawm a khatte, building fund ahi taleh, mission ading piakkhiatna, Zomi UPCI khawmpi ading piakkhiatna ahi zongin, piakkhiatna namcin khempeuh Topa nangmah mai-ah kilui khempeuhte a siangtho a limcin hong sansak ta in. A piakhiate piak kikin om ding a, citpiakna ah a zah tampi tawh a ditkik ding Pasian na kamciamte hong tangtungsak inla, sawm ah khat manman a khia a diakdiakin tuni a, a khia jail tungtawn ahi zong, check ahi zong, cash ahi zongin, sawm ah khat a khia mimal khat ciat tungah na vantung kongkhakte hong a, na hoih tampi nong khiat hong musak a, Topa sawm ah khat tampipi kong khiat theihna dingun, ka ngahna vuah zong tampipi nong ngahsakna ding Topa na tate thupha hong pia inla, bek tham loin Topa Pasian, nasep a zong laite, nasep mu a, nasep a musate in zong, aw lawm le gual boss te maipha mu in, aw na hoihnate na tate van thupha lei thupha hong musak inla, bek tham loin Topa tuni a, aw Topa citpiakna kihel khempeuhte banah ka nuntakna ka hun ka vai khempeuhte uh zong nangmah mai piakkhiatna nong sansakna ding le thupha hong piaksak in cin Jesu Khrist nangmah min tawh na khut sungah kong ap uh hi. Amen. Thuzaksakna a zom pawlpi lai-atpa tung pana za ding hi hang. Halleluiah. Tuni Sunday School Day etlawm mahmah i maw, decoration khawng i muh ciang i lungsim hong no suahsak mahmah i Sunday School te den ciangin ah activities le performance tuamtuam mu nuam i hih manin ah a dangte a manlang theithei in ah a kisemto dih hi. In ah mai kha meeting kik ma a a poimawh zaw deuh teng tuni meeting a kinei kik hi in ah tua tawh kisai genkhiatna simkhiatna hong nei hi ning ei. Local Board meeting a sawmveina a mun biakinn a ni kha 10, 26, 2025 Sunday hi in ah a hun pen nai 10 le minute 25 panin ah nai 1 ciang meeting kah 12 lak panin ah mi giat kikah thei. Hun kipan nadingin Senior Pastor Reverend Cin Za Suan thungetna tawh hun kipan a meeting Upa Zion Thang Khan Kap Chairman in hong makaihto hi. Agenda khatna ah Sunday School Teachers Appreciation Day kikupna in ah hiah den a hiah Sia Khum zaksakna mah bangin ah den a i siate maw i mai-ah hong ding hiah Sunday School sia siamahte mi kua tungah pahtawina kipia ding hi cih hi in ah tuni zong kum khat sung hong makaihsak ahih manin nu le pa le pawlpi kilungdam mahmah hi cih tua khat hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah hih pahtawina sungah a beisa i zat ngeina mah bangin ah mimal pan maw, mimal Sunday School te sung pan ahi zongin ah nu le pa tung pan ahi zongin ah i lungdam lahna zahzah kipia thei hi cih khat tua khat gen nuam ing. In ah gift card khawng na piak nop vua le maw tun Walmart khawng Kroger khawng ah zong ki-en thei ta hi cih maw. Tua khat in ah November 30 ni tua ni hi in ah tua lo hun zat ding tawh kisai in ah a thupi theithei in ah bawl ding kivaihawm in ah hih hun sungah hun hong uksak ding hong makaihsak ding in ah Sia Suan No maw. Sia Suan No in hun hong makaihsak ding in ah hun hong zatsak ding ahih leh Sia Suan hi ding hi. Bulletin ah hun sehna dingte a dang a kisam laite la a kipan ahi zongin ah tuate Sia Khup in hong geltoh dingin hoih kisa hi. Cih hi in ah tua lo mai kha sung a den i kua ni zong nai mahmah ta in ah Mission Day hi in ah tua tawh kisai in zong ei i kuan theih loh hang i piakkhiat sum le paite in na na semsem hi in ah Kawlgam ahi zong koikoi ah tua ahih manin ah tukum mai kum a sangin ah Pasian in a zah tampi a thupha hong piakna dungzui in ah i piakkhiatnate zong i khat zawh tek nadingin ah tua zong i kideihsak a tua ahih manin ah tu in ah i piakkhiat zah ding innkuan in ah kikup a kul le zong kikup hun ta hi cih khat maw. In ah khentat hun mahmah ta ahih manin ah a tam theithei tua khat zong a kisakhawl hi lehang cih tua a hun khat zong a kizasak suak hang. Tua lo, agenda nihna, calendar bawl ding vai kikupna. Calendar bawl ding tawh kisai in ah ei pawlpi calendar 2026 pen a free a hawm zawh dingin hoih kisa in kithukim hi. Kum bei ma hawm zawh dingin vaipuak neiten hong bawl zawh dingin zong hoih kisa hi. Ci-in ah kum bei ma, December kha bei ma zawh le hawmkhiat ahih theih nang pen lunggulh mahmah hi hang. Tua lo, mopawi vai kikupna, mopawi ding tawh kisai in ah, sep le bawl pawlpi hong ap ahih manin lungdam takin kisang hi. Mopawi hun pen November 15 ni nai 1 ah kipan ding hi. Zingsang sa-at a kipat sep le bawl khempeuh pawlpi, nu le pa ahi zong, khangno ahi zong maw, a hi thei zahzah paikhawm in ah semkhawm ding hi hang. An huan meh huan dingte ahih leh, secretary in vaiba panin ah hong zasak ding hi. Hun gelna tawh kisai in ah siampi nasep hong sepsak dingin ah, senior pastor Sia Suan hi ding a, hun hong uksak dingin ah, hiah, Reverend Doctor Suan Za Khup hi ding hi. Thusa pawlpi panin ah kiseh om in ah inntek lam bel amau in seh dingin ah pawlpi pan ahih leh hiah kei maw, kei hi dingin ah an nek le sianthona lam ahih leh khangnote te mah muanna lianpi tawh hong van ding hoih kisa hi ci-in a beisa hunin zong khangnote mah in ah tansianzi le an lui a kipat maw, an kuang lui a kipat no vai khempeuh hong semto zel hi in ah nakpi tak a beisa zong lungdam mahmah hi hang cih tua khat, a kigen nuam hi hang. Tua lo in ah 2026 kum biakinn sianthona tawh kisai in ah innkuan Pasian nasep theih nang hong sem nung ci-in ah Pa Thawng Lian Tuang ten hong ngetna dungzui in lungdam takin kisang hi ci ei. Khutbetna tawh muak ding ni le hih. In ah kum bei ciangin ah tansianzi sem ding kua a kipia zo i om leh cih kul nawn lo in maw. In ah tuaten sem ding hi cih khat i lungsim khat ah zong koih in ah, hiah amau hong kipiakkhiatna dungzui in ah a sem a bawl zo dingin ah Topan, cidamna le sepzawhna thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi kilungdam mahmah hi cih hi in ah, hun zawh lungdam kohna Sia Khup thungetna tawh hun kimansak hi cih hi ei. Tua in tua lo bel thuzaksak ding tawh kisai, hiah Sia Suan in zong vaiba hong khah in ah, tui keh, hiah, dailen buk zun, buk zun tha khawng i pai ciangin ah, i thak khit ciangin ah mawk nusiat lo dingin i nunglam en kik ding maw. In ah a tui bek en dia, a dang en lo dia. In ah bit maw bit lo, a tui pai lai maw, bang dan hiam, lem maw lem lo, nusiat theih maw cih khat. In khat veivei pen tui i kaih tak ciangah awk thei e. Awk in ah zankhua na na luangluang thei cih zong na om thei maw. Tua ahih manin ah zun thakna neng ahi zong na na khat peuhpeuh, biakinn ah khat veivei khangnote a kipan kipai in ah a nunung penten mei khawng khak kha lo cih zong na om thei maw. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh a nunungten, i kim i pam en in ah zunbukte ahi zong mei khawng kikhak maw, tawh kikalh maw kikalh lo cihte hoihtak pilvang in ah, sianthona lam ahi zongin ah na khat peuhpeuh i hanciam toh lai dingin ah, a kizasak hi hang ei cih tua teng ken hong gen hi ning ei leh lungdam ei. Hello, hello, child of God. Hello. Na lawm uh hia le? One more time, na lawm vua? Tuni pen hiah yellow kong silhna uh maw, na gei khawngah naupang khawng a mah le a mailamah hong sawnkhia un ci maw. Naupangte pen hita tu dimdim in ah, nena pen siamahte bek introduce cianga, sang naupangte zong introduce na nei ni mate. Okay. Okay, pre-K class te na khut lam vo le pre-K. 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 What about beginners? Beginners. No ong ziahziah di e. Na class hong kisap ciang maw, awng ding kua ngai penpen maw. Okay, primary. Juniors. Come on, juniors. What about seniors? Senior te ngai pen ei mate. Tua leh schedule pai pah lo dia. Hun zong tam ai ta. Ai ve, vai zong tam kinei pian ai cia maw. Hong siam sawm mahmah ding hung ko zong hong man ziauziau ding maw. Ina, naupangte zong i den ciang gift khong kipia ding cia maw. Service laitaka hoihtakin thungai le thungai lo siamahte ngen ding, na tattat ua le na present te hong kipia kha lo thei maw. Tua hi ciangah na gen na lawmte khong a pau le hong paupih kei vo cia maw. Okay. Tuni-in ah i sap masak ding pen no kua um maw? Kua class te? Okay, i sap masak ding pen junior class. Okay, junior ten bang tuamtuam hong lak ding a lei? Junior te pen lam tawh, la tawh hong sa ding hi. Okay, tua leh junior te khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Presence of the Lord is here. Presence of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. Presence of the Lord is here. Oh, presence of the Lord is here. The Spirit of the Lord is here. Anybody feel it tonight? Spirit of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. The Spirit of the Lord is here. Oh, the Spirit of the Lord is here. The power of the Lord is here. The power of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. The power of the Lord is here. The power of the Lord is here. Put your hands together. Make some noise if you feel His presence. Come on, do you feel it? Hallelujah. Let's sing it. The presence of the Lord. Feel it in the atmosphere. The presence of the Lord. We're gonna take it up. We're gonna take it up. Clap your hands, everybody. The Spirit. Spirit of the Lord is here. Spirit of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. The Spirit of the Lord. Oh. Anybody feel the Spirit of the Lord in this place? Let's take it up again. I need somebody to give God some praise. Radical praise. The power of the Lord is here. The power of the Lord is here. I feel it in the atmosphere. Oh. Listen. Everybody blow the trumpet and sound the alarm. Everybody lift your voice and sound the alarm. Because the Lord is in the temple. Let everybody bow. Everybody bow before him. Let all the people praise him now. The Lord is here. Come on, make some noise in here. I need the radical praises. A blessing. Who needs a blessing tonight? Tell 'em, I feel it in the atmosphere. A blessing from the Lord. Everybody blow the trumpet, sound the alarm. Sound the alarm that Zion is dwelling here. Because the Lord is in the temple, let everybody bow. Wow, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Nop ci peuhmah hi maw de, ziahziah mai. I nu i pate zong vei khat tua dan khawng diang ziahziah le mu nop dih vaw. Ci, ka kithuahpih nu in hong nusia in, tua hiang hong nusia ngei lo Jesu nei hi hang ci hong zasak nuam ing. Tuni-in ah next ah paito pah ni-in ah senior te maw, senior te a kiging ta. Okay, senior te drama le fundamental doctrine. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Tuni-a kong drama piak ding uh pen hileh nungak khat in lawm hoih le lawm hoih lote hanga Pasian thu telkhiatna hi. Parents, Mary Zo le Tuangte pen Pasian a zahtak nupa hi a, a tanu Sanzun a it mahmah uh a hoih pen a deihsak uh hi. Main character, Sanzun, a nu le pa Pasian thu a hat uh hangin Sanzun pen Pasian tawh kinai lo hi. A lungkham ciang Pasian zuan lo a zu tawh a kihehnem hi. Lawm hoih, Sangpi, Santuang, Niangbawi, Sungno le Nute. Hih mite in Sanzun pen Pasian tawh a kizop theih nadingin Pasian kiangah paipih den hi. Lawm hoih lo, Lunbawi, Siamnu, Khualpi le Gelsiam. Hih mite in Sanzun le Pasian a kizopna uh khantan den hi. Khangno Pastor, Piangtawng. Piangtawng in Bible study sungah hong lead in Pasian thute hong hilh hi. Pastor, Sangpi. Sangpi in biakinn sungah Pasian thu hong genkhia hi. Pasian le Satan, Siantuang le Sianmang. Tua extra characters te hileh Sumpi, Lilian, Michael le Siantung. Okay, guys, pretend we're talking. Turn the light on. Yo, nang hih sangah thak mate hong mu nei kei sing e. He. Relax little bro, lau kei in. So girls, zingciang party om ding, nong pai limlim kul. Ei, zu om ni a ciang nuam ta ding. Zu om ding a le hong pai ning ei. Party ni hong tung ta a, a nu theih loh kalin Sanzun in party lam na va zuan hi. Hey, look who's here! OMG, nang pai takpi maw? Ya, zu koi a om? Lungdam. Nai a phawkkhak loh mah bangun zingsang nai 12 ah man pan uh a, Sanzun nu le pa Mary Zo le Tuangte lunghimawh mahmah uh hi. Sanzun zu khamin inn ah hong tung ta hi. Cing sia Sanzun. Oh, sia, si cia. Party khong a pai zel maw? Na maizum lo maw? Ka kikhawl pek ai ve, ka lawmte zong a pai si. Na lawmte gamtat hoih lo nate khong zuih lo ding e. Zu na dawndawn sang na Lai Siangtho sim zaw lecin hoih zaw ding hi ven. Kei zu dawn nang tawh bang kisai, ka um bangbang ka hi kei. Ah, I hate you, Mom. Na patau kei aw, ken na hopih ning ei. What's going on? A koi ci dan? Ka lawmte in party ah hong invite ciangin kei pai. Oh. Lai Siangtho sungah, Thuhilhna a lian 11 a neu 9 sungah, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbangun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding hi. Phawk gige un. Tua ahih manin na gamtatnate kidawm in. Nuamtakin imu o. We love you. Ka addiction in ka ngawnop hang khawl thei lo. Hello, na lungkham tuak si e, are you okay? Nong gen nop kei le phamawh kei, hun a kisap a le ko om ung ei. Well, tu laitak ka nuntakna haksa lua. Oh, Sanzun aw. Na tuah bel thei kei, a hiang ken haksatna ka tuah ciang Pasian hopih den in, aman lungnopna hong pia den hi. Nang zong hong pia thei hi. Nang a ding bangmah ka hih theih loh uh hang, na khempeuh a hih thei Pasian kiangah hong paipih nuam ung. Huh? Ka addiction in Pasian tawh ka kizopna hong dal. Nang a dingin thu ketsak ding ka khai ung, lungkuh thu kong ketsak thei ding bua. Aw le. In Jesus' name. Amen. Ko ni nga ni fellowship hun nei ding, nang pai le nuam lo ding. A hun zui ci ni. Okay. Bye. OMG, na hong pai thei. Yay! Come on. Tuni kikhaikhopte Topa Topa thungetna tawh kipan pah ni. Vanglian Topa Pasian aw, hih Bible study a pan na pan tok dong ompih in, Jesu Khrist min tawh thu kong ngen hi. Amen. Amen. guys, tuni Sanzun in hong join ci. Let's welcome her. Tulaitak i lungsim hong buaisakte le kha galdona i thuaknate pulak ni. Ken hong pan masa ding. Tusung hehpahpahna tawh ze-etna tampi thuak hangin ka nu ka pa thugente zong ngai lo. Ka om hoih lo kong zong zang thei zel. Na thungetna uah hong phawk le uh cin lunggulh in. Ken zong tulaitak midangte zong en kha pahpah, especially Instagram le TikTok khong ka et ciang, kei zong na thungetna uah hong phawk le uh cin, please. Ka damlohnate hong ka inn ah a om leh zong, ka haksatna lungsim ah ka om leh zong, tua pen thungetsakna hong hersak len cin lungdam. Kei nong mudan zong kilamdangsak kei un, a hiang i ka zu duhna in Pasian tawh ka kizopna hong khaktansak. Bangmah in i thuak hanga Pasian in hong nusia ngei lo hi. I mawhnate sangin i biak Pasian lianzaw hi. Amah cih tawh a kizom in zu in tawmvei hong lungdamsak thei mah ding hi. A hiang Pasian ompihna in a tawntungin hong lungdamsak zaw lai ding hi. Tun Lai Siangtho simna nei ni. Korin nihna a lian 12 a neu 9. Ahi zongin Topa in kei kiangah na tha nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangmah kisapna pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Na nuntak sungah, oh my gosh, na nuntak sungah, na nuntak sungah buaina na thuak ciangin hih Lai Siangtho phawk tek ni. Tun thungetna tawh khup ni. Van Topa Pasian aw, hih Bible study a patna pan a tawp dong nong ompih man ka lungdam hi. Jesu Khrist min tawh thu ka ngen hi. Amen. Ei, Lawma! Fellowship bangci sa na hia, a nuam lel na? Nuam sa ing ei, no Sunday service khong na nei vua? Yes, ko nei, hong pai ve. Oh, hong pai sawm ning ei. Halleluiah. Halleluiah. Hian hun hoih Pasian piak cih man ka lungdam mahmah ing. Ka sermon kipat ma-in story tomno khat hong gen nuam ing. Ka naupang lai, Zangkong ah ka om lai-in ka papite pen maw, koma inn ah hong hawh ding cih kamciam hong pia. Tua ni-in ka nu in hih chocolate cookie te hong bawl maw. Tua khit ciangin a sawt lo ciangin ka nau pen hih chocolate cookie te pen ne en a, aman khualpi in hih dan ci. Tua khih kha leh bang hi tam maw ci ci. A den ciangin la en ciang aman cookie te na khoih kha e. Tua khit ciang cookie te a buan. Cookie te buan mana khualpi in la, oi, tun a buan leh ken ka nek ziau ding kai ve. A sawt lo ciangin la tua cookie te veng peuh bei ziau e. Tua khit ciang minute 5, minute 10 khit ciang ka nu zong hong pai kik maw. Tua khit ciangin aman, khualpi, Mangkhan khual, bang i na hia? Ci. Ka nau in la, aw nu, ken hih tawmcilik ne kha ing ei. Ka nu in la a heh mahmah. Tua dan mah bangin maw, mawhna pen Pasian thu thei napi-in, Pasian nungzui lo a, Pasian a cihte zui loin a man lo mah zui teiteina ahi hi. John masa lian 3 a neu 9 sungah, Pasian tate in mawhna bawl bawl lo a, Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi. Pasian tate hih nadingin step nga i zang kul ahi hi. A masa in mawhna kisik kik ding hi hang. Sawltak a lian 3 a neu 19 sungah kigen hi. Repent, therefore, that your sins may be blotted out. A nihna in Jesu um ding hi hang, lawmte. Sawltak a lian 16 a neu 31 ah Paul le Silas i thongcingpa pen Jesuh hangin amah in hotkhiatna a ngah ahi hi. A thumna in a thu manga Jesuh thu zui ding hi hang. Johan a lian 1 a neu 12 sungah kigen hi. Amah thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nadingin thu a pia hi. Nambat lina in Jesuh thu pulak ding. Rom a lian 10 a neu 9 sungah hih hangin kigen hi. Na hihna khempeuh ah Pasian thu zui unla, Pasian pen nangma sungah nuntakna pen na lak ding uh hi ci. A ngana in Khazih nungah zui ding hi hang. Tua hi kei leh zong walk in righteousness. Johan a lian 1 a neu 3, a neu 9 pan 10 sungah kigen hi. Pasian tate le dawimangpa tate kibat lohna pen Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian Kha eite tawh a om ciangin haksatnate tungah gualzawhna hong pia hi. Hihte pen Rom 8 a neu 2 ah kimu hi. Ka gen nop thu pen mawhna hong pai ciangin tua mawhna pen tuancil dingin ngaihsun loin, tua sangin Pasian tawh relationship kibawl nadinga ngaihsun zaw ni lawmte. Tulai-a a lunggulte mai-ah hong pai unla Pasian tungah hong ki-ap un. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin van. Tuni panin Sanzun nuntakna kikhel a, Pasian tawh kinai-in Jesu Khrist min tawh na kituiphum hi. Kha Siangtho zong na ngah hi. Fellowship le Sunday service ah a lawmte tawh na pai den hi. Ahi hangin Khristian nuntakna bangin kha sungah galnona na tuak hi. Sang kikhak dawn ta, ka matte hoih kei ta kei. Hey girl, kimu lo sawt si e. Na lungkham tuak ci sia. Is everything okay, dude? Well, tu laitak ka mat hoih lo. Oh my gosh, girl, it's okay. Tua leutak. Tua dan liang ahi leh, let's go grab a drink. Yeah, it's gonna help relieve the stress. Well, ka zu kham kei nak leh phamawh kei inteh. Right? Yeah, that's the point. Whoa, yeah. Sanzun in lawm hoih lote tawh zu dawnin zu na kham hi. A ciah ciangin Kha Siangtho in ama mawhnate phawksak hi. What's going on? A koici dan ka hih nop lo siannate ka hi. Pasian in hong ngai nawn lo, aman ka mawhnate hong maisak lo ding. You made a mistake, didn't ya? Hong maisak nei kei. Rom a lian 5 a neu 8, ahi zongin eite mawhna nei ahih laitakin eite ading Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmah thu hong lak khin hi. He hates you and he doesn't love you. Amah nang hong mudah hi, hong it kei. Man kei. Luka a lian 7 a neu 47, tua ahih ciangin nang kiangah kong gen in ah, amah mawhna tampitak a omte kimaisak khin ahih manin amah in itna nakpitakin a lak hi. Ahi zongin tawmno bek a kimaisak in itna tawmno bek a lak ahi uh hi, a ci hi. Ka ta aw, nang kiangah ka om den ing. Na mawhnate sangin kei lianzaw ing. Mihoihte sagih vei dung a puk hangin kei a thokik thei hi. Charge! Kua dan le ka ngaihsut dan, Pasian in hong it mah ve, bang hang hiam cih leh kei child of God. Hih drama kong lah uh pen hi leh Pasian tawh na kizopna sungah mi na kikholhpihte a hoih ding le Pasian thuman a zuih ding mite ahi dingin kiphamawh hi. Pasian ta na hih ciangin mawhna le Satan in hong nusia lo ding a, nakpi takin hong laizaw lai ding hi. Hih hun hong tung ciangin Pasian galvante le Pasian thu tawh gal na do kul hi. Nang zong hih drama sungah lawmhoite danin na gamtat dingin hong hanthawn un. Tu-in ka vek un pawlpi thuletna bulpi kong cikhawm ding uh hi. Nuam i sa hia leh? Tu-in kong cih ding uh hi leh fundamental doctrine cihna, pawlpi thulet bulpi cih hi-in ah. Tua pen UPCI pen hong mawk pian hi lo-in ah, hong pian theihna dingin ah hih doctrine mah le thulet bulpi a neihna uh hangin ah, tuni-in eite zong UPCI a kici thei hi hang cih kiphawksak nuam hi. Tua kituak takin ah a ngaih thei penpen in kong ci ding uh a, tuni tengsan ah senior te le student pen 36 na pha ung in ah, mailam ah khawng ah zong a lunggulh mah le Pasian thu lamah tate zong in ah amau mahmah zong lawm le gual nei kisa lo Pasian tawh kigamla na sak uh leh Sunday school ah pai un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn kik lai ing. Hih pawlpite thu kihilhna bulpi in Lai Siangtho in upna bucing a cih mawhsih kikna, mawhmaina ngah Topa Jesu Khrist min tawh kituiphumna le Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam tawh paunate ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei ngaihsutna kibat lohnate nusia in, upna kipumkhat a om matengin lungsim kikhat a om tawntung nadingin kihilh ding ahi hi. Hih pawlpite thu kihilhna bulpi in Lai Siangtho in upna bucing a cih mawhsih kikna, mawhmaina ngah Topa Jesu Khrist min tawh kituiphumna le Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam tawh paunate ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei ngaihsutna kibat lohnate nusia in, upna kipumkhat a om matengin lungsim kikhat a om tawntung nadingin kihilh ding ahi hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Senior te man kizai dih. Wow, wow, na sia lua ei mate. Senior te khutbetna tawh khatvei muak ziahziah lai ni. Lawmhoih, lawmhoih tawh child guard a thupitna maw hong lakkhia tate tungah thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni, tun hun hong la dingin ah Pre-K te Lai Siangtho simna le class review na khutbetna tawh muak ni leh. John chapter 4, verse 19. 1 John chapter 4, verse 19. We love because he first loved us. Philippians chapter 4, verse 13. Philippians chapter 4, verse 13. I can do all things through him who gives me strength. Piancilna lian 1 a neu 1. Piancilna lian 1 a neu 1. A kipat ciangin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Late a lian 43 a neu 1. Late a lian 43 a neu 1. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Paunak a neu 3 a neu 5. Paunak a neu 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa hong ngen a, nang theihna suang kei in. Sawltak a neu 4 a neu 38. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphut ciat un. Tua hileh Pasian piak khawng Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Thuthukikna a neu 6 a neu 4. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa a khat bek ahi hi. Seven day creation, ni khat in Pasian bang bawl? Light and dark. Dark. Ni nih in Pasian bang bawl? Sky and ocean. Ni thum in Pasian bang bawl? Plants and plants. Plants and plants. Ni li in Pasian bang bawl? Bird and star. Ni nga in Pasian bang bawl? Bird and fish. Ni sagih in Pasian bang hih? Animal and people. Ni sagih in Pasian bang hih? God rest. Okay, lungdam hang e le, khut bengna tawh muak ziazia ni e, hih teng pre-K maw. Tate dong siam peuhmah e. Man zaih pak ding maw, na tuak nai kei vo. Get closer. Tun i taw zong kham pian ta ding ahih manin mare, i pawlpi khempeuh in activity khat hi ni na, U Cing Nu nong makai lai lo dia tua. Hi tang a huh ding maw? Senior pan mi thum sam ni maw? Tua khit ciang kua sam lai leng hoih dia. I ukmawh vet lo khat ci ni, lamet ngam lo thupha dan khat. Sia Teng ci leng ai ve, i pastor Teng maw? Sia Teng zong hong pai to, ya pai to ding maw, ai kei le nuai ah. Ya, hong pai, hong ding to lai ve. Stage tungah hong kah to vo le maw? Sia Michael nang zong. Happy na tawh. I khut i khe khong tawh Pasian phat ziahziah ni maw, tun tawm cilik. Okay, guys, come on. No, three of you. You don't. Senior numeite hi a mai-ah ding le cu maw, ziah, naupangte mu ding a. Okay, mipi khempeuh zong ding ni le i vekin hi ding. Hun a laizang hi pan ai cianga na kidok ziazia le cin hu maw. Okay, Miriam team na ready uh na le, ko ready ta ung e. Okay, amau na en bang, amau hi bang bang a hi ding, baka. Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the key kicking. Thumbs up, thumbs up, elbows back, elbows back, legs apart, legs apart, knees in, knees in, making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, thumbs up, elbows back, elbows back, legs apart, legs apart, knees in, knees in, chest out, chest out, making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, thumbs up, elbows back, elbows back, legs apart, legs apart, knees in, knees in, chest out, chest out, head back, head back, making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, thumbs up, elbows back, elbows back, legs apart, legs apart, knees in, knees in, chest out, chest out, head back, head back, tongue out, tongue out. Let's sing it again. Thank you, Lou. Siam thei lua ngei le, na tu kik vo le. Tuni-in ah, a banin ah, exercise no khat bawl khin ciangin thu hoih tak ngai thei ta ding hi ciangin, Gangthang maw, director, Sunday School director pa hun a pia hi ni leh. A nuam na le guai. Tun i tawm khat zong ding khin ta ciangin thu ka ngai leuleu ding maw. Na, ya, thu hong gen ding a kiginna khempeuh, Gangthang, Gangthang kua leh Sia Thang a ci zong om maw, ko Sia Gangthang zong ci zel. Ina, i director pa kua le gen vua le. Ok, ama kiginna maw, Kha Siangtho tawh i muakna ina, khutbetna tawh biak, khutbetna tawh buang ziahziah ni le, na mei le. Halleluiah. Tuni hih dan a hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Tuni in a Sunday School Day kum khat khit kum khat Pasian in hong tontopi in a, tun kum 2025 Sunday School Day hun hi tan ciang Pasian in hong gualzawhpih ahih manin nakpi takin lungdam hi ung. Tua ahih manin a Pasian in hong tonpihnate i muh a nakpi takin lungdam a, tun hun tampi tak kipai hi in a tamzaw om lai maw. Tua ahih manin a, hunpi cih hang a pen, nung a hunpi dan a a nai bang a hong pai lo ding maw tuni pen. In ka mai-a te zong siam mahmah ahih manin a, tutung pen, ka kikupkup uh ciang sia teng in khat, short speech dan in a, note hong kilaih un ci-in a, ka gel ciangin a amau, i hun pen item hau i teh, nang tuntung nang hong zang mai in ci-in a, hong ci kik uh ciangin a, bangbang ahi zongin a, ahih leh tua dan ahih leh ci-in a ka na sang kik mai a. Tua manin a tuni in a, ahi dan a 2025 sungah Pasian hong tonpihnate ka muh ciangin a nakpi takin ka lungdam a. Tu-in zong pen, ko ngelna pen short speech hi mawk, short speech dan a gen dingin a, a sau penpen le minute 20 bek hi mawk a ciang a, ka hun pen a tam lua kong ngen kei dia, lungdam kohna ahi zongin a, a tuamtuam teng pen, ko kiseh tek ka hih manin a, ko i panmun tekah hong ding lel ding ka hih manin a, ken a dang tam kong ngen kei dia, kong ngen ding pen Pasian thu ahih manin a tuate kong ngen zaw ding hi. I hunte kipan to pah ni. Tun kuma ka thubulphuh pen Pasian ta, child of God maw, Pasian ta. Pasian ta i hih theih nadingin a bang kisam, denga grammar in pen tampi tak ka thungen ding zong a vekin tua tenga om khin. Ahi zongin ah tua amau i hih loh kiukiau pen nu le pa i pattahna maw, nu le pa i mawhpuakna pen om lo a ciangin ah tua pen, tua lo teng pen pa mangin ah, nu le pa i mawhpuakna cih pen ken hong tam ngen zaw ding hing. Tun kuma ka thubulphuh pen Johan masa a lian 3 a neu 1 hi-in ah hong simkhia ning. Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Ama hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong ci a, a hong cih mah bangin i hi takpi hi. Leitung mite in hih hun ciang dongin Pasian thei lo uh ahih manin eite zong hong thei lo uh hi. A huh dingin ah, Paunak a lian 19 a neu 18na ah, thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh siatna ding a deih na hi hi, ci hi. Tua ahih manin ah i tate pen thu i hilh theih hun om ahihna pen kiphawksak nuam hi hang. Paunak a lian 22. Paunak a lian 22 a neu 15na. Naupangte hai ngamtat ngeina hi a, deihtakin pattah, hih tengah pen ei pau a deihtakin pattah cin, mundang Lai Siangtho pau dangte ah pen na ta pen ciang tawh hoihtakin thu hilh lecin lampi man tawn ding hi ci. Ei pau, ei lai-ah pen pattah lecin cih dan kihilh in ah, tua sangin ah pen ciang tawh hoihtakin na ta pen a neu lai-in ciang tawh thu hilh lecin pen lampi man tawn hamtang ding hi cih pen tua hong phawksak nuam masa ing. Thu ngen ni. Topa aw, lungdam ung. Tuni-in Topa kum khat khit kum khat Topa na tate nong kalsuanpih a, tuni 2025 Sunday School Day ni-a Topa na kammalte pulak ding ka hih manin, tuni-a Topa nangman ka ngen ding thute sathau nilh in, na pawlpite a dingin Topa nangman nu le pa ahi zongin, khangno Sunday School Department te a ding pan ahi zongin Topa ka kisap uh thute nong ngensak ngiat nading deih in, Jesu min tawh thu kong ngen hi. Amen. Ai, kipan Topa ding a, nai 3 le minit 40 le minit 40 lian hi-in ah, ken zong a hun kong en ding a, in kipan Topa ni. Hih teng takah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian ta i suah nadingin ah nu le pa tung pana thu hong hilhna, Pasian thu hong hilh ding pen kisam masa hi. Tua loin pen Pasian pen en thei zo lo ding hi hang, ei naupangte in pen. Tua ahih manin ah, hoihtak na ngai vo maw? Tua phekte khawng zong pen hei, tuate kaikhia nawn lo ding maw? Tua ahih manin ah thu na man kei vo leh deng ciang zong letsong kihawm ding ahih manin ah tua thu mang lo kong muh teng pen deng ciang pia lo ding. Hoihtakin na tu vo. Ok. Tua ahih manin ah tuni pen Sunday School Day ahih manin ah Sunday School te thu mang mahmah ding. Thu mang lote pen deng ciang na siamahte letsong pia lo ding ahi aw. In, hih tengah bang deih ka hiam cih leh nu le pa thupi mahmah hi. Bang thupi mahmah hiam cih leh hih tengah, thu hong man thei lai-in Joseph nuntakna bang en leng, amah bek a Egypt ngam sungah, sanggamte zong om lo, kuamah om lo. Ahi zongin tua Egypt ngam sungah, thong sungah a om omna pen Pasian zahtakin, citakin, Pasian pen taisan lo ahih lam pen kimu hi. A tangthu i theihsa hi. Bangzah taka tua a nu le pan tua Joseph pen pattah, bangzah takin a pattah, pattah tam maw? Ngaihsun leng kithei ding hi. Tun ei pen i kikholhpih nih le khat leltak tawh pen lam kipial hi leh, tua Joseph pen ama i ngam hi lo, ngam dangah, tua ngam dangah pen Pasian a thei vet lo, milim bia Pasian zong a phawk kha lote ngei-ah om in, ahi hangah pen a nuntakna pen tua Potiphar zi na lengin zong pen luppih nuam mate. Tua hun na lengah zong pen aman pen Pasian pen zahtakin Pasian thu mangin ah, tua pen Tua dan a a man theih nading ah pen a nu le pa in pattah mahmah kisam hi. Tua ciangin ah Daniel te lawmta teng zong e, ngaihsun leng maw, en a Lai Siangtho sungah pen amau cihtakna mu ziau in, a hiangah a nu le pa pana pattahna om loin tua pen amau nei thei lo hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih i tate pen pattah ding kisam mahmah hi. Thuhilhkikna a lian 6, i lot ngah den maw, lian 6 a neu 4na pana i 7na dong khawngah i sim pen Israel mite aw za un ci-a i lot ngah kei bang pen a tawpna lamah bang ci, lam na pai uh ciang tua zong pen baih lai, i lup ciang zong baih lai, tua zong ngen lel hang. An nek ciang zong pen a tamzaw in pen an ne nei ci-in ah papi, inn papi pen in ah an ne nei ci-in ah thu ngen ziau. Tua zong pen hoih mahmah napi in ahi hang, amau pen tua Joseph, Daniel te khawng en suk leng Lai Siangtho ah Jeremiah te khawng, Samson te khawng maw, tam cih taka tam, a neu tung pan vua amau hoih taka pattah hi. Tua a pattahte un pen ngamdang mite mai-ah tun i tate pen dawngthawng khawngah nitak simin pai leh biakbuk hong ut lai tam. Ngamdang kul lo. Nitak kal khat kha nih khawng dawngthawng nitak simin paipih sin vua, biakinn ut nawn vet lo ding. Bang hang? Sunday school a manphatna pen thei lo. A theiten pen a om omna vuah tua Sunday school hih Pasian khat a upna uh pen sihpih ngam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tate pen pattah ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah tua tengah bang ngen nuam ka hiam cih leh, hih i tate pen tun kum 13 nuaisiah pen nuam mahmah lai, bang hang, i ngei khawng a lum nuam, nunu papa ci-in ah hong kawikawi lai e. Ahi na, ta nei tek hiang, thei tek ding hiang. Kum 13 a phak masiah uh pen, nu ken tua deih, kei tua tengah pai nuam ci-a hong nawtnawt, hong nawtnawt, nu hih bang, hih bang hiam, hih pen bang a cihna hiam, tuate ngei-ah i pai pen bang hangah ei pai ci-a hong dongdong ding. Tua hong dotdot laiteng pen, denga ka laisimna a thu hilh ding ci, Mizo Lai Siangtho, Khalkha khawng a tuamtuamte hilh lecin, ciang tawh thu hilh lecin, tua hun 13, hun 13 masiah pen khe dan khawng ciang neu cik khat tawh pen na ut utna paisak thei hi teh. 14 hong phak khit ciang, na ban ciang hong phak khit ciang, sato, lakap lo ding. Na mai uh ki-en ding. A en zo zo zo, a mit a mial, a hat, a man zong pen hong lau nawn lo cihna hi tai ve. Tua ciangah pen na thu lut nawn lo ding hi. Tua ciangah tua na thu lut nawn lo na ta sato. Ciang singkhuah na mat a leh amah zong singkhuah hong man ding hi ta hi. Tua ciang kai ta ding hi teh. Tua bek tham lo a, tulai khangthakte sungah a buaihuai mahmahna, amau le amau a lungsim uh gimin kithat nuam cih lungsim pen tam mahmah e. Tun na ta khat deihtakin sat in a tawngin a tai in a hileh na inn pan taikhia lecin nang kua lungkham zaw ding, na ta lungkham zaw ding maw, nang lungkham zaw ding? Ei pen kipan hak thei lua. Tua cianga zan i lup khawng cianga thunget ding baih mahmah. Tua cianga i tate i pattahna pen haksa mahmah, zi neih nuam mahmah, innkuan hih pen nuam mahmah hin. A hianga innkuan hoihtaka Khristian innkuan lamlian dingin pen baih vet lo. Nang pai sawm lecin na zi in na ut loh dan khata kammal hong zang kiau ding, na thakiat, na lungkim, na painopna pai lo tawk ding khawngin kammal hong zang kiau ding. Tua ahih maninah tua Daniel, Joseph te khawng hih Lai Siangtho sunga i simsim i lot ngah David te khawng pen amau bang hanga tua zahtak Pasian zahtak thei hiam cihleh a nu le pan pen pat a pattah dan uh pen nasia mahmah cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah i tate pen pattah hun lai om hi. Tun hih ciangciangte khawng pen tun na paipaina tua tengah pai ding ci lecin kai lecin hong zui. A hiang hih 14 tungsiahte maw, a ut kei le kai lecin maw, kikai zo lo a cianga tua a omna mun mah na koih kul ta e. Tua ahih manin ah hih i tate pen tua hi leh koici dan a kihih thei. Tua hi leh pen thu i zawh lai hun om cihna hi ta hi. Tua ahih manin ah tua na zawh lai hunin na tate zawh sawm in. Ei pen a senior khawng a tun uh cianga deihtaka Sunday school khawngah sawl kei kai lo ta e. Tua ahih manin ah leitungah a tamzaw thongkiate khawng thu a dot uh ciangah, Khristian na hi ngeina, Sunday school na pai ngeina a cia a dot a tamzaw pen thongkia a tamzaw, hih mithat a tamzawte pen Pasian a thei vet lote hiamtang hi. Tua pana a tamzaw pen Sunday school ah zong a pai hanga zong Sunday school kah zong om napi in, a hiang tua Sunday school kah zong pen a thumang lo teng hiamtang hi. Tua mana Sunday school pen thupi mahmah hi cih pen ong gen nuam hi. Tua manin ah tate pattahna pen thupi mahmah hi. Tun tua pen nu le pa mawhpuakna hi. Tua manin ah tate, tua pen nu le pa mawhpuakna. Tua manin ah nitak lup dih ciangin zong thunget pen baih ziau. A hianga innkuan kikhopna a hoihtaka hih biakpiakna Sunday ni lian bekbek zong pen haksa mahmah hi. Nitak lup thunget khawng neih khop pen piangpiang thei lai. A hianga deihtaka hih dana hun pia a, a Pasian thu mah tawh ei innkuan lian, bangci dia kimakaihna thu, Pasian thu tawh kipattahna lian i pat ding pen haksa mahmah hi. Khat vei ciang zong bel kipat a thei mah, nih vei ciang kingah, thum vei ciang kingah, i zop suak dih pen haksa mahmah hi. Tua manin ah nu le pate hanciam ding hi hang. Na ta pen thu a hilh theih lai hilh in. Tua manin ah naupangte hoihtak ngai vo. Tua manin ah Late sungah bangci, naupangte sungah hoihtak ngai vo. Nu le pa a samsia a om e. Nu le pa a samsiat mi pen khuavak sungah meisu mit bang hi ci. No na nu le pa khawng uh pen, hei, hoih hiang en vo. No na nu le pa khawng hai takte, nang pau thei lo na ci ngei un a. Lai Siangtho in tua na ci vua le na nu le pa samsia ci hi. Nu le pa samsia pen Pasian tate hi ngei lo. Aina, nu le pa thu a mang lote Pasian ta hi thei dia? Hi thei lo. Tua manah nu le pa thu mang ding. Na nun tua tangah pai uh a cih le pai ding. Na pan tua pai kei uh a cih le pai lo ding. Tua na nu le pa thu bangah na om theih pen tun a tamzaw khangnote hi zongin ah, Sunday school senior te hi zongin ah a tamzaw pen na lungsim uh picing ta hi. Ahi zongin ah na nu in tua tengah pai kei uh cia nu thumang khat le nu thumang lo a ut ta le dawngthawng khawngah pai, club khawngah pai, zusai khawng, ansai khawngah a lawmte tawh pai ziauziau namte. Tua pen Pasian ta na hih nop a le pen tua teng pen na nusiat kul. Leitung mi hih ding pen baih lua, a nuam pen nuam ziau. Ahi hangah tun zawh, tun lian bangin zan ding hi ta. Tun lian bangin ah a tamzaw bal ah, khangnote bal ah pai ding. Hih lamte bang bal ah pai ding, hih lamte bang pai, biakpiakna pai ding. A zing ciang sun 12 ah kua hampha zaw ding. Tua bal ah paipa le biakpiakna paipa etkak leu cin kua lungnuam zaw ding. Tua bal ah paite maw, a phone omna uh zong thei lo, nuamsa lua, tua a zudawn sung uh bal ah a lawmteng tawh kithuah sung uh pen nuamsa lua, a haksatna a lunggimna phawk lo ve. Ahi zongin ah tua biakpiakna a pai mipa pen tua biakpiakna pai in, biakpiakna a haksatna teng Pasian mai ko in, inn a tun ciangah lungnuam sa ciah, zingsang a thawh ciangah amah lungnuam mahmah tho, a nasep ding khempeuh pen Nuam taka sem, lungkim taka sem. Ahi hang tua bal a paipa pen, painute pen bangci lungkhamna tawh kidim zaw hi. Tua manin nang koi lamah pai zaw ding cih pen khangnote hoih taka kingaihsun un. Tua manin a tawpna bang minute 10 le minute 7, minute 5, minute 6 kim nei lai. A tawpna tangthu ngen ngei. Tua manin na nu le pate khong pen thu mang un. Tua hileh Pasian tate kisuak thei a, Pasian ta i suak theih nadinga pen i nu le pa, i nu le pa thu i man ciang Pasian in khansauna, cidamna, ludamna hong pia thei hi. Tua manin innkuan khat om, tangthu hilh, tangthu khat tawh hong khup ding hi. Innkuan khat ah, innkuan khat om in ah tua innkuante pen phak ah, mawtaw tawh pai dingin ah amau ta thum nei hi. Ahi zongin ah kamsiatna tawh lampi ah mawtaw accident ahih manin ah tua a mawtaw accident na ah a pa uh pen si in ah a taneu pen uh kum 2, kum 1 ding khawng pen a mit langkhat pen tua accident na hang a taw hi. Ahi zongin zato a om uh ciangin ah a nu in pen hih ka tapa pen hong khangkhia leh pen zi nei dingin ah mite lakah nuamsa lo dingin a maizum dingin, amah le amah zong a lunggim ding ahih manin ah hih pen piang kei ci-in ah a nun tua a tapa a dinga pen a mit langkhat pen pia hi. Ahi zongin ah tua a tapa pen hong khangto nuamsa lua, pilna sang khawngah a nun kha in hong pilto semsem, zi hong nei. Tua hong neih ciangah pen a nu pen mudah, nang mittaw, nang mit langkhat hoih lo, na mitvang, na melsia ci-in ah a nu pen ko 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 hi. A nu tawh zong omkhawm nuam lo hi. Tua ciangah tua a tapa in pen zi hong nei in ah a nu tawh omkhawm nuam lo ahih manin ah aman mun dangah, state dangah, a nupa vua mun dangah piangsan hi. Ahi zongin ah a nun tua a ta pen ngai lua in, ahi zongin ah tua a taten pen a nu pen it deih lo in ah, a bangci dia, a mit langkhat a hoih loh manin ah pen tua a nu pen mudah uh hi. Tawlkhat ciangin ah, tua a tapa in pen amau inn ah a puan silh ding khat pen, a puan deih mahmah khat pen amau inn ah a nu omna ah pen nusia kha ahih manin tua pen a lak loh phamawh ahih manin ah, ahi zongin ah a nu in pen tua a tate ngei a pai nuam mah taleh a taten pen a inn zong hon nuam lo, zong hopih nuam lo, phone tawh ho le zong dawng nuam lo. A tawpna ka tate ni khat teitei ciang, amau ngei a pai leng zong hong letkhan lo ding ahi teh, ahi zongin ah lai khak limlim ni ngei ci-in ah lai at hi. Ahi zongin tah tua a lai at pen a zawh ma a nu pen khuaphawk lo a si mawk hi. A sih ciangah tua a tapa pen lamet lopi ah pen a inn ah a pai loh phamawh ahih manin ah tua ni tawh kituak in ah, ka nu, melsia nu ahi, hih mit hoih lo nu, mi kihhuai nu pen a na om mah tam maw ci-in amah pen tua dan a a ngaihsutna, a nu a huatna tawh pen lut nuam pak lo hi in, ahi hang lut loh phamawh hi. Hong lut ciangin ah a nu pen a sisa mu hi. A nu a sisa muh ciangah pen a nu in a ta a itna lai hong sim ciangin ah tua sungah bang kial, ka ta aw, ken nang hong it mahmah hing, hong ngai mahmah hing. Nang kiangah kong pai ding pen, na pa a si a kipan a pen ei innkuan pen haksatna tawh kidim in ah, ahi zongin ah ken hong it hing, hong ngai hing. Ahi zongin ah nang inn ah hong pai na hi leng nang nong deih kei a, nong nial a, nong phunsan a, melsia nu, mit hoih lo nu ci-in nong ko den hi. Ahi zongin ka ta aw, ken hong it hing, hong ngai hing ci-in ah innkuan pen khatvei phak i pai ding na, pai hang a, tua tengah, accident hang a na pa pen tua tengah si in ah, nang pen na mit langkhat taw ahih manin ah tua pen ka mit kong pia. Na tangval ciangin ah, zi na neih ciangin ah, na haksat dan ding, mi lakah na om dan ding ka ngaihsut ciang a, hi zo sa lo ka hih manin ah ka mit langkhat hong pia hing ci-in ah, tua laite a muh ciangin ah bangci, mittui naptui tawh om hi. Na nu le na pa uh na it theih lai it un. A hun om lai-in it un. A sih khawng ciang, tua pa zong pen a nu a sih khit ciang a, a nu, aw nu hong maisak in, nu aw khial lua ing ci-in ah kap kei, zan thapai a kap zong a nu tho ding ahi na, tho nawn lo ding. Na nu na pa a nuntak lai a thu mang in. It in, ngai in. Tua lo ah ei mi khawng, ei mi Mizote, hih Khalkha lamte, i Kawlgam lam limlim pen en i sih khit khawng ciangah pen mualsuang khawng sum tampipi bei a, ngan tampipi bei a, mualsuang khawng bawlin i nu i pa in la thei ding lo, i sanggamte la thei ding la hi nawn peuhmah lo. I dam lai-in kipahtawi ni. Na nute a dam lai-in pahtawi in. Na pa a dam lai-in pahtawi in. Na sanggamnu, na sanggampa khawng tawngtawngin a kiphunphunsan kei un. Ki-it un. A sih khit khawng ciang ka u thu ka na man lo kisik tak e. Tua in khiatna om nawn lo. Tua manin ah na nu le pa thu mang un. Na nu le pa hong dampih lai-in deihtakin na nu le pa uh tungah lungdam ko unla, nu aw, hong it in hong ngai ing, ka khelhna om leng maisak in ci-a na nu thu, na pa thu mang un cih pen hong vaikhak nuam ing. Na Hih i nuntakna sungah pen ki-it ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian ta i hih theih nadingin ah pen nu le pa thu mangin ah, tua nu le, nang Pasian it ding cin ah na nu le pa thu mang kei lecin na thungen pen kuaman hong um zo lo ding hi. Hih tengah lamlam in ah a puan a tun ciang na nun hong sam le zong dawng nuam kei lecin min hih pa piangthak tak e hong ci dia, hong ci lo ding hi. Tua manin ah Pasian ta na hih nadingin ah na nu le na pa, na innkuan sung panin pan inla, tua ciangin ah Pasian ta kisuak thei pan hi. Tua manin ah denga grammar hong piah bangin ah lawm hoih kisam mahmah ahih manin ah lawm hoih nei un. Na lawmnu biakinn pai nuam lo, pai nuam lote khawng tawh kikhawl se kei un. Om maimai mi ahih leh om, tuate khawng tawh kikhawl dah un. Pasian a phatphat mi tawh na kikhawl leh nang zong Pasian phatphat ding hi teh. Biakinn a paipai mi, tua kei a, nupite zong tua dan mah. Mi phunphun, mi kokote khawng, mi gen siasiate khawng tawh kikhawl se kei un. I hun pammaih lua e. Mi i gensiat nadingah i hun pammaih lua. Tua na gensiat sungin i mu lecin zong na ci le sa hoih zaw lai ding. Tua manin ah lawm hoih pen kisam mahmah maw. Lawm hoih kisam mahmah. Tua manin ah no khangnote, Sunday school naupangte, sangah zong a thumang lote tawh kikhawl lo ding. Siate thumangte tawh kikhawl ding. Tua manin ah tua dan a na gamtat vua leh na picing uh ciang pawlpi ah Pasian in mi tampi tak a man dingin ah Pasian hong zang ding hi. I ngenna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Deihsakna tawh Pasian tate koici piang ding cih maw? Thei tek hang mate tun. Hong gen, Gangthang tungah zong lungdam hang. Tun a banin ah, ka giapa bel dana mah cih dan taisan in ah maw. Na, tua dan bel hi sam kei na, amah zong tun ready di ta. Senior te zong man ta, junior te zong man ta, khit ciang a pre-K zong man, kua om lai? Primary tawh beginner. Amau tegel, primary ten pen drama hong lak ding na maw. Tua khit ciang beginner te pen Bible verse le lam hong lak ding, tua a banin sam hi pah ni, khut pen na tawh muak ziahziah ni le. Kong drama la ding hu pen Jesu le Peter tui tungah a paina maw? Tuate bang kha om? Ko hi lo pi, Jesu hi ve. Lau kei vo, kei hi e. Jesu na hi leh tui tungah hong paisak o. Hong pai o. Pai kei o, nang tuk ding e. Peter, nang tuk ding. Kei pai. Peter! A tui tungah pai taktak. Oh my gosh! Jesu! Jesu! Jesu, amah hu o. Bang hang nang um vo? Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 panna. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 panna. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh, na thahatna khempeuh uh, na it ding uh hi. Sawltak a lian 2 a neu, Sawltak a lian 2 a neu 2 pan, Sawltak a lian 2 a neu 38. Sawltak a lian 2 a neu 38. Tua ciangin Peter in amahte kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong maisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 32 a neuna. Thuhilhkikna a lian 32 a neuna. Thuhilhkikna a lian 42 a neuna. Thuhilhkikna a lian 42 a neuna. Mihing in pasal vua khat peuhpeuh set lo ding a, pasal in zong numei vua set lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin a gamta peuhmah Topa na Pasian uh tungah a kihuai ahi hi. Late number 1, tang 1 pan tang 2. Late number 1, tang 1 pan tang 2. Mi nuamsa a cihte pen mi gillote thu a zui lo mi, mi mote gamta bangin a gamta lo mi, mi mawhsakte tawh a kipawl lo mi ahi hi. A na nopsakna pen nupa thusim bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsut zong mi ahi hi. People. I'm not sure. I'm not sure either. Thangboy. Lam tuang go. Sure. Go more. Hi lam there. Let's go more that way. Siam thei mahmah uh ei mate, beginner te na kiging un a le no a ban un sam pah dih maw, khutbetna tawh muak ziahziah dih ei le. When I'm broken down, when I'm Beginner class thuciam lui ci bo le. Beucin laniang vaikiana, Sangpi Laibu, Gamla Vana, Thilkikna, Joshua, Thugente, Ruth, Samuel Masa, Samuel Nina, Kumpite Masa, Kumpite Nina, Khangtatu Masa, Khangtatu Nina, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Late Pauna, Thuhilhsia, Solomon Lai, Isaiah, Jeremiah, Kaya, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Malachi, Zephaniah, Malaki. When I'm broken down inside and there's nowhere else to hide, I need a place where I feel known. Can someone help me? Then I hear you reply, bringing teardrops to my eyes, saying I'm not alone. Oh Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your way's better. Oh, oh, your way's better. Oh, oh, your way's better. Oh, Lord, your way's better. Jesus, your way's better. Lord, I am so thankful for the ways that you bless me. Everything you say making waves like a jet ski. You love every part of me, even when I was messy. Now I see the art in your beauty, so I can finally sing out. Jehovah Jireh, provider. Your way always gets me higher. Even on my darkest days, you're a lighter, my Messiah. Oh Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your way's better. Oh, oh, your way's better. Oh, oh, your way's better. Oh, Lord, your way's better. Jesus. Na tuak na kia picture. Man taktak kong ei le ko teng maw, tua zah hin cei ko, kong item lah thei uh. Tuna a thupi mahmah vai tam, thupi om lai maw. Ina nang gennop na nei na i vai teng next program i pai ma. Na feeling ahi zong, what you like, what you don't like ci khong maw. Hong gen, tawm hong gen aw leh. Feeling cih lian bel, hih dan thupi ei maw, naupangte la tung ahi zong a, drama tung ahi zong a, thu tung a, Pasian hoihna maw de, Pasian thu a sin tangtang uh. Tua pen ei bang hi leh i neu lai-a i sinte mah kimangngilh lo ci ni. Na khawng i hih ding ciang, oh, ka Sunday school a ka sin tawh kituak kei cih dan e. Tua hi ciang a tua thupi sa ing. Nang e leh? Ken maw, Sunday school mi pawl dangte bel thei khang maw, ei Sunday school te thupi ka sak mahmah khat pen amau Sunday school nuamsa ngiate. Nu le pa ten zong hong panpih in ah, Tun no panpih mah na mah hanga zong hih dana vai thupi khawng maw, lam cih khawng pen practice mahmah kul e maw, tua i cianga mi khempeuh i pauinna cih maw, tua thupi sa ing. Tua khit cianga hih banga Pasian in zong thupha hong pia inah, naupangte i Pasian thu a lunggulhna i zong tun senior te bang en leng amau 15 tungsiah pen youth lut ta e, hanga amau a Pasian lunggulhna tawh Sunday school ah pan pai khia nuam lo uh e cih dan khawng ka et ciang mah a hoih lamah la leng pen thupi sa mahmah ing. Tuna banah bang pai leng hoih dia? Tuna banah Sunday School Department Secretary maw, U Theu Theu hun pia leng hi lo dia. Aman pen thuzaksakna maw, a tawp dong, ai zong amah i kiginna thuzaksakna hong nei hen a, ko hun tua zah ci mai lo dia mate, te gel va tuak mai ni. Ci mai lo dia, pai ni la. Theu Theu, Siama Theu khutbetna tawh muak ni maw le. Na sia ei mate. New generation cihte tua dan hi ei. Hih ziahziah inah a kuamah peuh pre-K a kipat senior te ken zong muhnopsa mahmah in, no zong muhnopsak dingin hong lamen ngiat ing. Tua bek tham lo maw, MC te zong siamsa mahmah ing ei. A vekpi uh a lungdam kohna in khutbetna tawh lungdamna lak khian ni. Lungdam mahmah ei maw. Amaute, amau tun kei kong ding pen a masa hileh thuzaksakna hi zongin, theih ding thu hi zongin, manu le pate, pawlpite tawmkhat i thu kong gen ding a, tua khit ciangah award tawh kizom pah ding maw. Tua inah tun hong pan pah ning la, Sunday school min tawh kei hong ding khia inah, a masa in kong gen nop ah, Pasian in kum khat tawntung gualzawhpih maw, gualzawhpih bek hi lo inah, i gualzawhpih hong manpih manin Topa tung lungdam ko masa ing. Tua khit ciangah a nihna hileh pen i pawlpi a kuamah peuh te tungah lungdam ko nuam ing. Bang cileh no dena na mu tam thei khang inah i media te zong a tungah a kuamah peuh in buaipih e maw, hih pen ei kia hih thei hi lo na, Sunday school siamahte bengin hih thei hi lo na, nu le pa hi zongin pawlpi a kuamah peuh in i panpih ciangah hih dana suak thei manin na vekpi tungah lungdam ko nuam ung. Tua hinah lungdam kohna a mabanah sia siamahte hi zongin, Sunday school naupangte mahmah zong lungdam ko nuam ung. Amau pen hanciam mahmah inah zong nuamsa mahmah inah, tua khit ciangah amau zong naupang lah hi manin bangzah takin i nervous ding maw, pulpit mai-ah, mite mai-ah koici i omna zong siam nai lo inah amau koici nervous ding cih khat en zong ngaihsunpih maw, tua bek tham lo a, tua mah tawh hong dingto a hangsan taka hong hanciam manin amaute hanciamnate zong ka lungdam mahmah hi. Inah hoihtakin thu ngaisak vo maw. Hih pen thupi mahmah, thu tampi kong gen ing a, a masa in pen hih sia siamahte i theih mah banga maw, ko bel i mun le mual tawh kisai a pen class pen class 5 khen inah pre-K pan kipan inah, pre-K pen i theih dingah pen kum 5 pan kum 6 kila inah, tua pen a dang hi lo inah pen class kicing lohnate tawh hi zongin, siamah i kep nading zong om lo inah, tua hanga zong kum 5 pan a kila inah telsiam unla. Kum 5 le kum 6 inah khit cianga beginner te hi le pen kizomsak maw, 7 pan 8, primary te hi le 9 pan 10, junior te hi le 11 pan 12, senior te hi le a thu dan hi le 13 pan 14 kila inah hi zongin Pasian tukum thupha, naupangte tungah hi lo diam maw, khanlawhna zong tampi kimukhia inah amau zong kum a kicing uh hanga pen i hong dong tangtang inah Sunday school mah ut lai ci inah, tua pen nu le pate phalna le i amau a kizawhna hanga Sunday school zong tampi a kum cing khin maw, 14 maban zong hong kah zong tampi om inah, tuate zong lungdam ko mah. Topa hoihna hi. Tua i theih mah banga pre-K bel Siamah Ngaihmawi in ong, dena i muh mah banga Siamah Ngaihmawi in ong makaih inah, beginner te hi leh pen Siamah Ngaihsan hi zongin, Siamah Ngelkim, primary te hi leh pen Sia Siansang, Sia Nangtuang le Siamah Cingnu cih. Khit ciang senior te le Sia Gingno in ong makaih inah. Tua khit ciang a ko ka department sungah a kihel, tua tengah kihel lo le pen i sumkem maw, Maman zong a nasep nong tam mahmah inah, sumkem bek hi lo inah, nisim, nisia, nipi ni sim snack hi zongin, vai khempeuh om cianga an lek tui dawn pen kisam ahih cianga, tua kum khat sunga ong vanpih maw, aman snack teng khempeuh ong vanpih inah, tua khit cianga sum zong ong kemsak inah, sum khong kem inah, kician peuhmah sa ing ei, amah bang maw. Sunday ni teng ko group chat nei ka cianga, sum bang ong piak nai kei leh, nungkala ong pia nai kei si cia ci khong hi zongin, tua hi kei leh, hizah kim hi lo maw nong piak ding, tawm deuh si e ci khong amah bel a nasep kician peuhmah inah maw. Tua pen amah bang ta nih a neih hanga pen meeting hi zongin, kimuhkhopna hi zongin pen pelh ngei lo inah ken bang thupi sa peuhmah ing. Khit cianga kei nasep dan hi leh pen lai at inah kei hih pen calendar khong bawl maw, decoration zong, T-shirt khong zong hi inah, thuzaksakna khempeuh maw. Tun communication lamah kisam mahmah ahih cianga, tua teng lakah zong ken zong pau in la inah, director pa hi lo, director bek hi lo maw a nasep, ko bang kum kipan, tu kuma pen classroom khong zong bawl inah, aman tua dante zong talent nei inah, TV khong, mic khong, internet lam khong amah siam mahmah inah, tua dan khongah i ong huh panpih mahmah inah, amah mah zong a TV uh zong ka zat nading uh class khempeuh ah TV kithuah inah, tu kuma ding tuate zong thuahsak inah, tawh khong zong tun automatic a kihong ziauziau maw, amah tua dan i siamna zong nei inah maw. Tua pen ong vanpih inah, tua zong ka lungdam mahmah, a TV te zong tu bangzah i a le khat i zat ding pen, Sunday school a ding pen, a zat ding pen amau i donation ci maw, zangsak maw, zangsak. Tua zong i theih ding thupi mahmah maw. Tua inah tu kum pen ko ka kipat tungah pen Sunday school pen kipat tungah February kha inah pen ka kipat tung pen ka simsim uh ciang pen 109 pha maw. Pasian hehpihna tawh 109 ong pha inah, khit cianga kum khat sungah ka sim kik uh cianga pen ka etket vua le pen a vekpi uh pen 124 pha ung ei. Behlap tona tua zong Topa tungah lungdam ko hang. Tu kum pen Sunday school class bek hi lo a maw, Kids Church khong zong ko Fridays Church thumvei bang kinei thei inah, VBS zong Pasian nasia takin tua takah VBS zong neisak thei a, naupangte zong tua takah khanlawhna tampi kingah a, thungetna zong tampi kipang a maw, i vekpi in tua takah i kum khat sunga pen tuiphum pen sangnaupang pen 22 bang kipha inah, Kha Siangtho ngah kamtuam pau tawh a pau pen sangnaupang pen 16 bang tu kum Pasian in ong ompihna hangah maw, i thungetna le i kawm a peuh in i panpihna hang zong maw, hanciamna hang zong, i tui kiphumna tua dan zong kideih zang thei a, Kha Siangtho ngah zong tua dan kibehlap to a. En tu kum pen kum kipat tungah pen kamciam zong Sunday school te a ding zong kineihsak maw. Tua i neih ngei loh mun, nidang khawngah i neih ngei loh kamciam kibawlsakna tua pen i ngah a zah hi leh pen 9815 hi inah, tuate zong pawlpi khempeuh un zong vek a ong piaksak khin maw. Pawlpi ci i a ciamten zong a vek a ong pia khin inah, tua zong thupi mahmah hang ei. A ba kuamah om nawn lo cih khat maw, report na. Inah, tua teng hi inah thuzaksakna diakdiakin a dang bang hi, a dang bel bangmah hi kei inah, gen ding bel tam kei inah, lungdam mahmah ung ci maw. Tua tawh kikhupsak ning ei. Tun award pai, award lak ding maw, tawh kisai. kinei to ding na pen, award pen, tua award pen tu kum pen tawmkhat i ong share leng maw, tun pen class sungah bangteng sinsak hiam cihna hong a kuamah peuh nu le paten zong curious thei ding maw, like, thei nuam ding. Tua ciangah tawmkhat tua tomno ong gen ding la, ko bel pre-K te bel i amau a sin hi le pen Pasian itna, a khualna, deihsaknate khong hi zong, Lai Siangtho lutngahte hi zongin, lam tomnote khong, thunget dan khong kisinsak maw. Lawmte tungah dik dan ding, sikan ding khong, naupangte discipline dan ding khong tampi kihilhsak inah. Tua hi nak khit ciangah beginner ciangah pen amau Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tangthu pen theihsak sawm ngiat maw. Amau i level mah tawh pen i sikante zong, sikan zong thupi bawl mahmah maw, ko sikante zong hilhsakin, tua bek tham lo Lai Siangtho sungah pen tangthu khempeuh pen amau a theih ngiat ding maw. Tua hi kei leh i primary a kah uh ciangah pen tuate bang hiam, kua hi a tuate ci, i amau le amau bang le a zak ngei lo ding a kideih lo ciang maw, primary kah ciangah pen tun, primary ciangah pen ko i thuthuk tawmkhat hel maw. Kha Siangtho ci zong hi zongin, i doctrine te khong hi zongin pen hilh toto ta inah pen junior le senior hi le pen i doctrine le Kha Siangtho ngah nading le i kamtuam pau tua pen kibulphuh mahmah inah, tua dan pen ko i a detail taka i thei nop a le zong a siamahten zong amau lesson plan nei maw, tu hi sin, hi sin, hi sin ci inah nei sitset inah, lunggulh a le zong a siamahte zong na hopih un ci hong theisak nuam ung. Okay, award le certificate pen tukum pen mi nga telkhia ung ei. Mi nga telkhia inah, khatna, nihna, thumna pen pilna lamah ci ni maw, kum khatah a sin teng khempeuh pen i siamahten kum khat sung teng sinsak inah amau note khong a la hi zongin, tua pen a tawpna ciangah, kum tawp ciangah pen amau tuate phisak maw. Senior te bang hi le pen bang a le quiz le exam nei lai maw, amau pen nam nih bang nei inah, kum langah zong test nei inah, khit ciang kum man ciang zong test nei inah, tua tawh kigawmin a dang i academic lamah pen i a sang penpen maw, tua teng mi thum kitelkhia inah, tua khit ciangah tel loh nam nih pen Child of God Award ci maw, tua ko tua dan telkhia inah, hih pen classroom sungah pen numei khat pasal khat kitelkhia inah, tua takah etteh tak pen, tua hi kei leh pongman hong pai hi zongin maw, amau i class sungah pen a tuamtuam a kilang deuh i siamahten telkhiat nei inah, tua teng mi nih telkhia maw. Tua dan a i award pen tukum tua dan kikhenkhia ung. Hih pen ko pre-K tawh kipan ning maw, pre-K te mel tuni, tukum pen exam nei lo maw. Amau Child of God bek award kinei inah, huhna kisam hih letsong piak ding pen huhna kisam ka hih manin, pre-K cianga letsong piaksak ding pen Upa Zion Khup, ka pu hong pai inla, tua khit cianga i beginner maw, beginners te pen i na kiging inla, Sia Michael hong kiging inla, primary hi le pen Sia Thang kiging o maw. Tua khit cianga junior hi le Sia Khup, khit ciang senior hi le Sia Suan, tua ci hong kiging to unla maw. Hih certificate pen, tawmkhat hong sim ning ei. Bangteng pa hiam cih khat. Khatna, nihna, thumna bang gelh hiam cih leh Certificate of Achievement ci inah, hih pen a min kigelhkhia inah, hih pen for receiving first place in 2025 class exam, conquered by Sunday School Department, United Pentecostal Church International, on Sunday, October 26, in the year of the Lord, 2025. Ena tu kum a bulphu maw, Lai Siangtho Pasian tate hong ci a, hong ci takpi mah bangin hi takpi hi. Johan masa lian 3 a neu 1. Ena a nuai ah pen director pa i signature le a siamahte i sai le ah Sia Suan i sai tua dan a kihi kibawl ina. A khat pen Child of God Award. This award present to ci-in a min kigelh in a 2025 Child of God Award conquered by Sunday School Department. Kibang mah maw, tua dan a kigelh khia in a. Tun, who's excited to know who gets what? Kipan taktak ta ni maw. Award pen kipan nuam ta hi manin, tun ong sap ciang maw, hih lam pan pai vo maw. Hih lam pan letsong la ding in a. And then camera te zong na ki ready un la, i na class teng a man ciang bek tuak pan ding ci tua ong zasak ngei leh. Okay, so kipan ni leh, Pre-K pan kipan ni leh. Okay, Pre-K. Numei tawh kipan ni maw. Okay, Pre-K Child of God Award tukum 2025 a ngah kua hiam cih leh? Kua ding hiam cih leh? Niang tawh kipan ei leh. Okay, get ready, Niang Ngaih Kim. Khut beng a tawng ka tawng leh. Niang Ngaih Kim pen amah class sung pai ciang a pen maitai den in a, a lungtang zong itna zong lian mahmah nei maw. Amah pen class sungah siamahte zong thu mang in a, a lawmte zong huh in a, itna lakhia mahmah hi ci. Okay. Niang Ngaih Kim. Okay. Child of God 2025 Pre-K pasal ah a ngah hi leh. Pasal. Okay, pasal ahih leh Mung Sum Muang, Sum Muang. Khut beng a tawng muang nei leh. Good job. Sum Muang pen a class sungah hanciam mahmah in a, amah zong siamahte thu ngai mahmah in a, a lawmte zong huh in panpih thei mahmah hi ci. Amah pen Lai Siangtho tangthute zong i ngaihnopsa mahmah in a pen a sinsak khempeuh, a siamanu simsak khempeuh a man lot ngah hi ci. Sum Mung le Ngaih Kim hi, Pre-K te. All right. Pre-K te man ta maw? Now let's go to beginners. Okay, beginners. Beginners pen ken third place pan kipan ding. Third place. Third place. Ei sang exam nei ta ei ve maw? Sia Michael zong ka topa le te maw? Third place tawh kipan ta ding in a, tukum a exam ah a sang penpen thumna ngah hi. Kua hi tam maw le? Beginners. Drum roll, please. Okay. 2025 beginners ah third place a ngah hi. Kam Lal Mang. Kam Mang, Jesu min tawh ka to heleu le. Okay, beginners, second place hong ngah hi, tukum 2025 class exam ah second place hong ngah hi leh. Drum roll, please. Vung Sian Mun, Mun Nu. Khut beng a tawh mawk in kahto leng. Amau pen lai lamah a pil penpen a nihna hi. Okay, first place. Kum khat sungah a sin teng lakah laiphina pen first place a ngah hi. 2025 beginners first place hong la ding hi leh. Drum roll. Thang Ngaih Khawl. Ngaih Khawl. Khut beng a tawh mawk ni. Okay. Khatna, nihna, thumna ngah ta, tun Child of God Award pai ta ding maw. Child of God pen numei khat le pasal khat in ah numei tawh pan masa ding. Numei Child of God Award 2025 primary class ah hong ngah hi leh. Oh, beginner class. Sorry. Beginner class hong ngah hi leh. Drum roll. Khaw Mun Ciang Boih Boih ci ei. Khut beng a tawh mawk in kahto leh Boih Boih. Boih Boih pen Sunday school pongman hong pai. Kum dang sangin tu kum ah hong pau zaw deuh hi. Khan sungah laisin hunte ah a hih theih bangin hanciam mahmah khat ahi. A puansilh zong etteh takin a lawmte bek tham lo siamahte lungkim thei dingin om hi. Amah. Okay, Child of God. Beginners Child of God. Boys a ngah hi leh 2025 Child of God goes to Than Mun Sang, Than Sang, khut beng a tawh mawk ni. Than Sang pen Sunday school pongman hong pai. Nipi nih simin a sai tuam, a sai takin kibawl a den a, a puansilh dan pen hi sitset den hi. A siamahte kiang pan dotna a om ciangin a khut lam pah bek tham loin a lawmte le a siamahte huh lamah kizen mahmah Than Sang ahi hi. Hih teng beginner class a su ngahte hi ei, khut beng a tawh muaksak ni leh. Okay, primary, where are you? Okay, primary class. No, next hi ta maw. Third place hong pai pah ding, Sia Thang zong kahto ta. Ready ta, letsong tongte zong ready ta. Tukum pen kamciam zong i ngah mah bangin budget zong tam maw, letsong zong a hoih mahmah kingah ding na, hampha mahmah maw tukum a a ngahte letsongte. Alright, primary. Third place, class exam ah third place hong ngah hi. Kua hiam cih leh, drum roll. Tuan Sian Khat, Sian Khat. Khut beng a tawh mawk ei. Tuan Sian Khat khut beng a tawh mawk ni leh. All right, second place, primary, 2025 primary class ah exam a sang pen a nihna ngah hi. Drum roll, please. A min pen Hau Nuam Kim. Kim le, khut beng a tawh mawk ni, pai uh la. Okay. Tun a khatna maw, primary class ah a khatna ngah kua hiam cih leh, 2025 primary class exam ah khatna hong ngah pen Man Lim Cing, Lilim. Khut beng a tawh mawk ni, lungmuang kahto le Lilim. Hihte pen khatna, nihna, thumna, sang lamah maw, lai lamah a sang penpen a ngahte hi. Tun Child of God Award pai ta ding maw, numei pan kipan leuleu ding. Child of God numei ngah primary class ah etteh tak pen ci-a kitelkhia hi. Numei lakah hileh Dim Deih San, Deih San, khut beng mawk, mawk in ka tawh, Deih San. Deih San pen a nik lah sau pen, a puan lah sau theithei a hong kizem den hi na, a siapa gelh dan hi ahi. Puansilh nikten lamah etteh tak mahmah in Lai Siangtho tawh kizui, pau hun ciangah bek pau maw, pausak, khutlam, kha sungah pau thei ci ciangah bek pau ci, thumang mahmah hi. Okay, Child of God Award, boys. Primary class ah Child of God Award hong ngah hileh Cin Lem Siam, Lem Siam, khut beng la tawh muang nei leh. Lem Siam pen kizep dan hi setset den in thumang mahmah in pau hun ciang bek a, siate i thumang mahmah pau, pau hun ciang bek pau ci. Hi teng leh primary class a 2025 su ngahte khut bengna tawh muaksak lai ni leh. Okay, junior class. Sia Khup. Junior class pai ding hi ta maw, junior te? Are you nervous? Na ngah ding na kilamen vun a no? Hih pen hanciam nak leh kingah maw? Tukum na ngah kei leh mai kum ah zong hanciam thei lai. Phamawh lo. Kum sim kinei ding maw? Okay, junior class. Junior class, class exam ah third place hong ngah hi. 2025 junior class third place hong ngah hi leh, drum roll, Pau Lam Tung, Lam Tung, khut beng na tawh muak in ka tawh leh. Hih a lai-ipte a neu mahmah hang a sungah a tam mahmah hi ci siamate in theisak nuam ei leh. Lungkia kei vo. Okay, second place class exam hong ngah maw? Junior class ah second place class exam hong ngah hi leh, kua ai tam, numei ai tam, pasal ai tam? Cin Sian Lun, Sian Lun. Sian Lun, khut beng na tawh muak in ka tawh leh. Cin Sian Lun hi e. Na sia lua, na sia lua. Khatna hi ta hi leh, dungdung sangsa. Na dip kua uh na? A kuamah peuh hanciam mahmah maw hihte. Tua pen lungdam mahmah. Thank you guys for trying hard. Haksa mahmah maw hih pen. Kuamah peuh hanciam ahih ciang hamsa mahmah in ah, ahi zongin khat kitel kul ahih manin khat tang kitelkhia in ah, tukum a ding junior class 2025 class exam ah khatna hong la hi. Mary Cing Lun, Mary, khut beng na tawh muak in ka tawh. Mary Cing Lun. Hihte pen khatna, nihna, thumna junior class a ngah hi na. Tun Child of God Award pai ta maw? Child of God Award tukum junior class a ngah hi leh numei tawh kipan ding. Child of God for 2025 junior is Sian Nuam Cing. Nuam Cing, khut beng na tawh muak in. Nuam Cing pen sia siamahte i thugen banga follow the rules maw. Khit cianga a thumna pen matsang, numei teng lakah matsang pen a thumna ngah inah, amah note zong hoih mahmah inah, attendance zong, Sunday school pongman hong pai, Pasiante zong zahtak, Pasian zong, a teacher-te zong zahtak inah, amah pen study hard mahmah hi. Alright, 2025 Junior Boys a ngah hileh, Chalgot 2025 is Pau Muan Cin. Cinpi, khut beng na tawh muang ni le. Cinpi zong pasal lakah pen the highest grade from male class maw, pasal lakah a grade a sang pen a nihna hi inah, amah zong note zong hoihtakin gelh, khit ciang attendance zong hoih, hanciam mahmah inah, siate zong zahtak mahmah hi. Junior class 2025 su ngahte hi e. Okay, senior pa kisam lai. Senior te. Senior te Sia Suan, Sia Suan pai thei le maw, Sia Suan. Senior te pen mi amau 36 tak hi e. Student 36 tak hi inah. Nasia peuhmah e. Okay, senior class. Senior te zong tukum hanciam mahmah inah, hanciamnate zong kimukhia maw, lungdam mahmah hang. Alright, let's go to class exam. Amau a pen tuam deuh a kigelh ai ve maw. Amau a pen exam bek hi lo maw, outstanding academic performance zong pha maw. Hih pen quiz le exam bek hi lo inah, a note te zong kum khat sunga a note koi danin gelh hi zongin, tua hi kei leh a dang, attendance zong maw, tua tomtom vek a kigawm a kum khat sunga pen a mat a tam pen a kiteelkhia inah, tua teng pen hong tunung simkhia ding hi ta ing. Okay. Third place hong ngah hi hi. Senior 2025, senior class. Ahileh, drum roll. Okay. Who would it be? Who would it be? Don Sian Siam, Don Siam. Siam nu, khut beng na tawh muakin ka to leh. Siam nu. A thumna ngah hi ei. Okay, second place. Lai lamah mat sang pen a ngah hi. Senior class ah mat a nihna maw. Second place a ngah hi leh, kua hi tam maw, pasal hi ei. Tua hong gen masa ning ei. It's a guy. All right, seniors. The second place a ngah hi pen Pau Mun Sum, Sumpi, khut beng na tawh muak ni. Okay, khatna ngah pen na khempeuh ah 100 val ci ei. Za ngah. Kua ai tam maw? Lai lamah hi zong, attendance hi zongin, exam hi zong, note te a lak ciang hi zongin, practice khong ah zong pongman pai cite hi zongin maw. First place, senior class 2025. First place goes to Thilal Rui Dingi ci ei le, nute khut beng na tawh muakin ka to le. Nute en thei zaw maw, tuang a minpi hi dan hi ei, nasia mahmah ei. Khatna, nihna, thumna, senior te hi le tukum a ding. Tua khit ciangah om lai hi. Child of God Award om lai maw, numei khat pasal khat kiteelkhia inah senior te. Tukum koi dan na om tam maw, a hoih penpen kiteelkhia hi ei. Numei pan kipan leng maw, Child of God Award, senior te, senior te, numei goes to Niang Lian San, Sasan, khutbetna tawh muak in ka to leh. Sasan pen, a kiteelna pen, amah pen class rule teng follow maw. She take good notes, note te zong hoihtakin hi, hi inah, attendance te zong hoih den. Exam ah zong a sang mahmah lamah pai inah, siate zong zahtak. Khit cianga, tawin a piak cianga pen man thupi takin hi inah, na khempeuh pen hih ding pen lawp denden. Amah pen teachable ci maw, inah, teachable ci ciang pen sin, na pen sinsak leng nop mahmah maw, paih mahmah. Tua khit cianga thu mang hi ci. Gelhsak kei leh a siaten. All right. Last award for 2025. Whew. Oh my goodness. Kua i tam maw? 2025 senior te. No teng lakah kua nong ngah tam maw pasalte? Drum roll, please. 2025 Child of God Boys goes to Pau Hau Piang, Piang Tong, khutbetna tawh muak hi. Piang Tong pen class rule te zong follow maw, siapa ni a cih bangmah a, class sungah omdan dingte pen thu mang inah, amah exam ah zong sang mahmah lamah pai hi. Siate zong zahtakin, amah pen hun om laitak pen pau ngei lo maw, a siapan pahtak mahmah na. Khit ciangah a sinsak khempeuh, a siapan a sinsak khempeuh a man tel inah, phawk denin, khit ciangah a responsibility amah a piak ciangah pen serious taka a man la den hi ci. All right, this is the senior class. First, second, third, the Child of God sungah teng hi teng hi leh, khutbetna tawh muakin tuakto leh lungnuam ei. Lungdam ei leh tua lasong piakna tua teng hi na tun a kuamah peuh class khempeuh maw, group song en sa ta ding maw, a vekang kahto vo leh. Senior le junior a nuai ah maw? A nuai pre-K, beginner le primary up here. Hello, check. Group song khit ciang, thupha piakna hong piaksak ding Sia Suan na ki ready o leh. Yeah, we're technically done. Hi. Hey, make her go to the front, guys. Let her go to the front. Hey, no pushing, no pushing, no pushing. Hih khit cianga thungetna nei ding inah, tua khit cianga letsong a kua, Sunday school khempeuh kipia ding hi manin, thu hoihtakin, ding ciang instruction na ngai vo maw? A nuai paikhia pah lo ding inah, thunget man khit cianga hun man ding inah, tua man ma pen letsong maw, na sia siamahte kiangah la ding. Ding ciang na pai nading hong gen ung ei. Lamdai gam keu ah khut tawh hong len a, lamsuk lamto ah hong nusia lo. Gualzawhna kim tawh hiai tan hong pi pa, nong kep nong huaina lianin sang e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huaivang lian Topa aw. Bang ta uh, nang bang khat ko uh, pahtawi sang pen nang hong pia. Pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huaivang lian Topa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khanto ung, pahtawi sang pen nang hong pia ung. Khut beng ziahziah ni le. Thunget maina tuni-in ah maithak, Sangpite pu Pa Mang, tulai mah tawh ciah khin e. Aw, ina, denin kikhawm ina, lungdam mahmah ina, a thei nai lo zong tampi tak om ding, a mu nai lo zong tampi tak om ding hi ina, ciah khin ina, ahi zong ina lungdam hi cih hih lai pan a pulak hiang ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh vekin a dingto ni ina. Dingto ni ina. Hiai naupangte thungetsakna i vekin nei ngeingai ding a, thupha pia ding hang a, amaute hangin ah i Pasian, i kumpi, i pawlpi, i nu le pate a lungnuamsak ngiat a suah theihna dingin thupha pian thungetsakna tawpna ken hong khak ning. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pilna siamna hong piaksak, thanna hong piaksak in. Cidam khansauna hong piaksak inla, mipil mithupi dingin nangman hong lawnsak in. Note, tunin Topa hih naupangte hangin Topa ka lung uh dam hi. Amen. Aw, tate, tute hong pia Topa nangmah min siang. Topa, Malaki Lai Siangtho ah, aw, tunin Topa Pasian mi ahi taktakin tate na neih nadingun nupa a kiteng na hi a cih mah bangin Topa Pasian na min kong phat uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah kum khat in ah department ten Sunday khat ta ka zang uh a, tuni Topa Pasian ko pawlpi Zomi UPCI ten Sunday School ni-a ka tatmat uh ka ciapteh uh pen tuni nuamtak hong zangsak Topa na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Bek tham lo Topa Pasian aw, kum khat sung tawntung nung kum a kipat tu ciang hong hilhsak siate zong thupha hong piaksak in. Tua bek tham lo Topa Pasian, Sunday School naupang, nangma thu hong sin naupangte muhmawh khat zong om loin, lei-ah Topa dahna khitui luanna tawh hong nusia khat zong om lo a, nangmah hong kepbitsakna hang ahih manin Topa na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Topa hih naupangte cidam a khansau a, na min hong thangsak ngiat dingin, na deihna bangah nungta dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, nangma hong lungdamsak le nangmah zahtak hi henla, hih gam kumpite ading le Topa hih gam adingin zong mi muanhuai mi thupite ahih nadingin thupha hong piaksak in. Tua bek tham lo Topa Pasian, a lian a sak pen in nangmah thu hi henla, aw thupi a sak penpen in Lai Siangtho nangmah thu mah hi henla, Lai Siangtho simte, nangmah thungaihte, biakpiakna phatna nopsakna thuphate hong piaksak ta in. Mailamah na gam zaisak dingin Topa Pasian mimal kim thupha hong piaksak in. Lei thupha van thupha hong piaksak inla, lawhcinna hong piaksak in. Topa kikhop simin, aw hunte a pia a, itna tawh hong makaihsak a siate zong, a siamahte zong nangman thupha hong piaksak lai ta in. Eite hong it a, a sisan tawh hong lei, a Kha Siangtho tawh hong ompih Jesu Khrist kiang pana nopsakna ahi zongin, daihna ahi zongin, cidam khansauna, ama zahtaknate eite tung le mun tuamtuam unau upna, upna kibatpih unau sanggamte tungah Jesu a min tawh a thakin hong om den ta hen. Amen. Okay. I upna takah om pak ni maw? Lasongte kihawm nuam ahih manin i-ah senior te hong kipia ding. Na ngah khit uh ciangah no pai thei ta maw? Stay, everyone, let's stay. Senior can get your gifts.